Okay, rwy'n meddwl ni'n fyw. Ydy'r mics gweithio? Un fi'n Oi, gweithio? oi! Oi, oi! Oi, oi! Oh, mae'n Yndi. loud. Yes. Oi, fi neu. Wait, fi'n trying to tell nawr. Tipyn bach. Shout out. Hello? Hello, hello. Okay, dyna ni. Hello, Sorry. hello. Dwi wedi bod yn dust o No. bant y hen like a Christmas overlays o blwyddyn diwetha, so mae... O, dwi wedi newid popeth tipyn bach, so dwi wedi angen mynd trwy a like, newid popeth eto. Oh, nice. Ti fo'r byd y HyperX, that's the microphone chdi. Ie, edrych ar hwnna, nice. Hwna'n mynd o'r Christmas. Rwy'n mor grac. Dwi'n RGB? Na, rwy'n mor grac, oherwydd rwy fi'n prynu hyn, ac wedyn, literally, yr wythnos ar ôl nhw rwy fi'n prynu rwy nhw'n dod allan rwy'n gallu newid lliw. So rwy'n stuck efo coch! Nes i'n un efo mechanical keyboard fi. Dwi'n fi'n Corsair K70, a mae'n fi just ar un coch. The thing is, os rwy fi'n cael yr un multicolour, bydd fi'n just newid ei gwyn, oherwydd rwy ddim eisiau fe coch. Like, rwy fi'n really hoffi y coch, mae'n annoying. Mae'n Darth Vader-ish yn dweud. Yeah, so os rwy fi'n aros un wythnos, mae fi gallu cael un sy'n just golew lan yn gwyn. Ond, dwi eisiau RGB keyboard, gyda'r K70, ond dwi eisiau union yr un keyboard sgynna fi yn RGB, a mae'r gwahaniaeth pris o 70 quid, jyst i cael RGB. Oh, wow. Just yn bach o liw. Na. Dwi'n cael just newid lliw. Yn cael mynd efo aesthetic fi, de. Oh, of course, yeah. A gamer aesthetic hwnna. Yeah, digon tig. Yeah. Na, ti'n neud yn dda, actually. O, i ddim brynu fod. Mae'n edrych yn really, really cool. Yeah. Mae gen fi multicolored, gen fi... Yeah. Mae o'n... Oh, wow. Ooh. Lwtso just bulb yn y living room. Gen fi camera. Dwi'n gwneud ti'n fwydd hwnna. Thanks. Iawn, cyn i ni chwarae bunking... Cyn i ni chwarae ar gem e, ie? Ie. Dwi wedi seid dwi'n chwarae efo controller ta mae, iawn? Ie, Cos dwi'n hynna pan dwi... Sut ti'n bunking... Yr thing na lle ti'n gallu newid worm chdi? Sut ti'n iwsio hwnna? Ti'n gwasgu, Cos bob un to, sy'n dweud bit yn esbonio ddo fi. Alright. A dwi'n colli. Okay, so ti'n gwasgu A i fel dewis okay? Iawn. And then ti'n gwasgu R1 i newid Ond os ti'n symud neu neud unrhyw beth arall yn y cyfamser, mae fe'n kind of cymryd y go. Di'n gwneud synwyr? So os ti'n clicio fe unwaith, a wedyn ti'n symud, ti'n methu ail-clicio i newid eto. Ti angen gwasgu just R1. Ond ti'n committed i'r un yna wedyn? Ie, am gweddill y tro. Iawn, oce. Rwy'n mynd i anghofio hwnna. Rwy'n just dweud it right now. Wel, dwi'n chwarae efo keyboard fo to, a dwi'n gofyn byd yn keyboard, mae pob yn dweud dwi'n mwyn gwybod. So hynna, dwi'n literally'n chwarae efo controller oherwydd yr un thing yna. Fi'n barod nawr. Barod amdani. O, mae'n dechrau. Round 1. Round 1, I mean... Efo controller, efo Xbox One Series X controller fi. A fi? Ie, a fi. Efo'r D-pad. Cool. Ooh, nice. Yeah. Ie, mae'n cilch ydi e. Ie, dwi'n troi hwnna. Oh, gosh. Ble mae'r sŵn i'r game hyn? Dwi'n gwybod yna. Yn y settings, ti'n gwasgu yn y settings. Na, mae'n dod allan o'r speakers. Oh, right, sorry. Sut dwi'n dewis weapon? A controller? Efe, but... Iawn, oce. Ddyla fi... Pa wy'n y byd ydi hwnna'n dod allan? Bydd y gyd yn dod nôl. Ta gyntaf fi chwarae efo key... Oh my god! Oh. O, dim yn internet. Rhaid fi cofio os mae'n trigger, neu os mae'n... Pa sy'n baseball bat? Newid e. Ti heb actually newid e, ti? Dim gynna ni. Oh, right, ddim eto. O, ti'n gallu just neud y punch, yeah? Oh my god. Oh, na, na'n ffodus. Mae hyn yn un o'r games, os rwy'n newid y sound i'r headset, mae ddim yn newid. Oh, na. Right, so let me just newid y filter ar OBS i'r default. Mae'n ffain, mae dys i 6 eiliad. Mae'n iawn. 4, 3... Oh, quirky message. Na i ddweud y lleisia. Na i ddweud quirky... Yeah, rwy'n gwneud yr... That's hurt. Wel, mae'n sy'n Upsay. Oh, okay. Upsay. Fi'n gallu gweld beth sy'n digwydd ma nawr. I'll get you. I'll get you. Come back.
Come back here. Alright, newid. The bites can be worse than the bark. Rhaid yn dechrau y gêm ar ôl y gêm hyn. Oh, first time Okay. chats yn y Steph Cymru Ai! efo'r emotes. Beth yw'r gêm? Croeso, Pwy yw'r Steph. boi yn y can? O, a Croeso, Ieuan. Steph. Ieuan, dyl ti bod yn chwarae Croeso, nawr, boi. Ieuan. Ie. Fi yn try, ond ma pawb yn hoffi'r gêm yma, just gymaint â chi boi, so chi'n lli dychmygu. Pwy yw'r boi yn y canol? Yr un... O, wait, dwi di... Ffordd hwnna! Yr un hwnna? Fe, reit hwnna. Fe'n yr... Ddim siŵr pwy fe, ond mae jyst wedi troi lan. Wwa, ie. Wwa, ie. Oh, there you go. Ie, rwy'n just troi lan yn y Discord. So'n really siŵr. Dyna sy'n digwydd. Cofiwch ymuno efo'r Discord mwyaf Cymraeg yn chwarae. Heck yeah. O, Emrys, Emrys. O, just wedi gweld bod y gwynebau ni. Adam Price! Pwy di Adam Price? Adam Price. O, ti? Dwi wedi newid like y Worms fi yn enwau doniol. So un o'r Worms fi yn Adam Price. O, ie, ti'n ei fi whisky. Wiz. Right, angen symud y blwmin. Mae dy fi... So dwi yn y man cave ar hyn o bryd, right? A mae dy fi un o'r fel just y heaters rad o dan 6 leia. Yeah, sorry. Fi ddim mor tew â hwn mewn bywyd go iawn, ond mae fi just oer yn y man cave. Ond mae dy fi un o'r heaters na o dan y bwrdd sy'n great, so mae'n fine. Gyda layers a hwnna. 6 leia, ti'n iawn, actually. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No, actually, dim ond. 5. 1, 2, 3. Na, 4. 4 leia. O, tro fi. Right, we're just symud snowflake I bod yn edrych yn neis. Dyna ni. Right, come on, Adam Price, let's mynd. Yeah. Ti'n agos, though? 4 leia. Oh god, wedi anghofio holl controls i'w game. Okay, but yw dewis option. Yeah. And then... O, ti'n gallu neud... Ti'n gallu neud stwff yn hwnnw, wyt? Oh, ie. Nes i'n hofio Yeah, hwnna. ti'n gallu creu pethau hefyd. Oh, god. Crafting, hwnna'n syniad da. Tears of a Worm. Stuff rhi eisiau'n, like, greid allan ar y foment. Ie, fi fyd. Remember nhw'n, like, unlock-o ar ôl, like... Mae yna concrete donkey, ond ti'n gael Tears of a Worm ar gyfer o. Wyt? Na, dwyt. Yeah. Sut ydy cael, like, y holl stuff? Beth rhaid eisiau gwybod. Ac mae rai o'r stuff, mae ti just methu, like, ffeindio. Mae ti angen, like, aros i nhw dod mewn, like, little boxes sy'n gollwng lawr. It's teimlo tipyn bach rhy RNG. Ie. Damn. Cablemo. Sut ydi pawb yn y chat heddiw? Yeah! Sorry. Ar y dydd, pa dydd ydi e? Dydd... Dim yn dydd Mercher? Dydd Mercher. Dydd Mercher. Yeah. O, bod barod yn Nadolig. Hump day. Hump day? Sorry, beth ydi hwnna'n meddwl? Hwna, beth mae pawb yn dweud bod dydd... Ie, hump dydd day Mercher thing. yn hump day. Oh, yeah, okay, achos canol o'r wythnos. Okay. Yeah. Mae hump yn gallu Beth meddwl wyt mwy nag ti'n un meddwl, peth. Morgan? Ie. Hump day. Okay. Fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn siŵr. Oh, Hump day. Captain Picard, let's go. Oh, no. O, ti'n gallu neud double jump. Os ti'n clicio fe dwywaith. Oh, yes! That's it. Diolch. Hwyl fawr. Nice. Mae dyn pwy oedd hwnna, fi just o allan. Emrys. Fi? O, dwi'n meddwl. Dwi'n tynnu concrete donkey, ond allai ddim cael banana seeds. Oh. Ie, ti angen ffeindio banana seeds yn y pethau. O, ti'n byth cael banana seeds na? Na. Ti angen, like... Ti'n gwybod yr boxes glas sy'n gollwng lawr? O, Pob ie. hyn a hyn? Cos ti'n gallu dismantlo stwff, dwyt? Yeah, ti'n got Yeah. dismantle Oh. weapons on my, like, y rhai most crucial ingredients. Which is ddim fanna. Yeah, maen nhw'n neud hwnna bwrpas.
Yeah. Right. O, fideo. Yep. Tacteg diddorol? Yeah. Ydw i? Ooh. Yeah. Right, rwy'n mynd i... Oh! Wow. Oh, double chwami fanna. Yeah. Wow. Digon tig. Come on, Jules wedi marw nawr. Hyfawr Jules. O, ni'n ysgrifennu rôl. Yeah. Sorry. Oh, na. Ond, you know, ti beth yn gwybod? Gwir. Na, rwy'n mynd i ennill. House. Uh-oh. Uh-oh. Hey, croeso i'r stream, Ryan. Iawn, boys, gwylio'r gwir paradise rail. Oh, yeah. Oh, na! Oh my god. Be dwi'n ti'n neud efo man? Da iawn, Morgan. Ie, di en Ryan heilog yn rhyl hefyd? Neu oi. Dwi'n meddwl tywydd leid cap yr hel hyn, dwi'n meddwl. Beth? Mae Mae tywydd leid cap, dwi'n meddwl. Mae rwy'n like... O, mae cap a fama, anyway. Rwy'n like perpetual hael fanna. Fel, you know. Sunny hel. Mae'n lle gwyliau yn dyw Eryl. Ie, sa'n cofio ble mae yn. Dwi'n meddwl dweud llawer am hel. Na, Dwi'n meddwl dweud llawer am hel. Llawer o beaches? Mae yna pier? Mae yna real pier, osa? Na. Na, oce. Plank o pren, efallai. Walk the plank. Mae yna Sun Centre lle mae pobl yn mynd i nofio. Oce. Wel, nath Sun Centre caeth ail agor Sun Centre a gael efo'n SC2, sef Sun Centre 2. Ah. Beth oedd digwydd fi rhi fi'n? It's just mynd yn derelict. Fatha Rester Hill. Come on nawr, ni'n croesawu pobl i wylio'r stream. Chi, gyrru nhw i ffwrdd Emrys. Hill race. Dim real hate fan hyn. Stop your bully. Dim casinam tuag at real. Oh my god. Croeso mawr Ryan and the Hawk. Pai gwrando. Ie, pai gwrando i Emrys. Mae fe gallu bod yn bully. Mae fel gair yn arfon. So, mae'n cael dweud be mae eisiau. Paid o tan ysgrifio i Emrys. Ie. Mae'n ffain. Ei, sgrifi ddim problem dreifio trwy'r hill. Oh, hwnna'n backhanded insult neu beth bynnag nhw'n dweud. Wow. Oh Sut ti'n dal yn fyw o fanna? I'm a survivor. Sut ei ti heddiw, Ryan? No! A fi ddim yn byw nawr. Ryan wedi dweud, dwi'n byw yma a fi'n cysau rhyl. Mae'n iawn. Gloves are off nawr, mae pawb yn gallu dweud beth bynnag. Yr unig beth da... yn cychwyn nawr. Chwarae teg, yr unig beth da am Hill, da, ydy bod nhw Sainsbury's. Dy beth reit prin yn Gogledd Cymru. Posh. Ni gyda un yn Pontlan Ffraith ydyn ni, so... Yeah. Ni gyda popeth yn awdan ni. Mae cael agos ti fewn e hefyd. Ie, mae pob... Mae agos Caernarfon i cael. Ydy e? Do. Ond ydy e, oes na un yn Bangor. Sainsbury's? Ha? Yn Hill? Wel, ym mhob Sainsbury's nawr, mae yna agos, o'n i'n meddwl. Oes? Ie. O, ddim yn gwybod na. O, oce. Mae Hill reit bell lle dwi'n byw gyda llaw. Ydy e? Yndi. Swn i'n galw'r Hill yn lleol i fi. Oce. Hwna fel galw fel gorllewin Cymru yn lleol i ni, ydy e? Ie, fatha sa chdi'n deud dwi'n piced i Abertawe. Wel, mae'n awr i ffwrdd. Di awr yn agos i chdi? Fi ddim yn mynd... Mae awr... Fi'n hoffi mynd i Abertawe. O ie, ond ydyn agos. So the day out. Na, day out yw e, day out, ie, day out. Cos i fi, lle fydd yr Hill
a lle fydd allan dydno, maen nhw'n day out. Dwi'n mynd picar allan dydno, da. Na. Maen nhw'n day out i fi, da. Ie. Cos dwi'n dod o fatha gogledd gorllewin Cymru, sef fatha Hills of Eyes Cymru. Ie. So, It's a local village. yeah, Local shop. Os di pobl stereotype o Cymru, really, gogledd gorllewin Cymru, ydych chi'n actually meddwl amdan. Okay. Oh, you know what? Fi'n mynd I mynd amdani fan hyn. Go on. Ie, ti'n meddwl, mae fe gyda hwnna? No way. Whoa. Fi'n mynd am a fire punch. No, pa'n cymryd y mech? Right, here we go. Oh. Ew. Sorry, Emrys. Ac yn unig, wy'n neud uffer o thing. Oh yeah, fi'n hofio am crafting. Oh, damn. Iawn, dwi'n mynd i nôl botol o gwrw ta. Yeah, go on. Cer amdani, boy. Beth oedd seithi awr? Oh. Beth yw'r Oh. yn digon? Oh, my dear, God. fi'n siwr. Glanio! Oh. Yes! Oh, na. Uh-oh. Oh, mae hwnna'n mynd I bod yn anodd nawr. Oh my God, mae'n y dau. Faint o ti overall? Faint o ti overall? Un! Oh God, sut fi'n mynd I neud hwn? Jeez, does Edrych e ar ddim health bywyd. fi. Does e ddim bywyd unrhyw le, chwaith. Right, mae rhaid fi bod yn tactegol nawr. Yeah. Chi'n mynd I casau fi am hwn, a fi'n gwybod chi yn. Oh na. Oh na. Ah, come on! What? Teleport your lawr fyna. Well, yeah, like, 2v1, edrych ar y scores, like, mae rhaid fi bod yn tactegol, otherwise, does dim siawns da fi. Mae'n 11 munud tan y blwmin... Yeah, but mae hwnna'n mynd yn gyflym iawn. Okay. Neud I weld nawr. Be di'r heating situation yn y man cave, Morgan? Wel, beth yw mae dy fi fel heater bach, ond nes I ddim rhoi ar digon gynnar I cael unrhyw benefit, so nawr mae dy fi kind of fel foot heater thing, a mae fe'n ffain, mae dy fi layers, mae fe'n ffain. Yeah. Ond dydd Sadwrn pam ni gyd yn cwrdd, byddwn ni wedi rhoi'r heating ymlaen trwy'r dydd, so unwaith mae fe wedi cynhesu, mae fe'n ffain, mae fe'n dal y thing yn dda, ond... Yn insulated walls gyda chdi? Oes. Gwell na'r tŷ, funny enough. Ond, yeah. Nice. Dyna'r unig peth. Right, Dwi wedi cael coed, so mae'r log burner on gyda fi heddiw. Oh, lovely. Right, here we go. Actually. Ble mae'r boi arall? Ble mae'r boi arall? Dwi wedi colli rhywbeth fan hyn. Oh, mae dy ti doi. Ooh. Hwna'n... Rwy'n dal cael 94 health. Yeah. Yeah, good. Come on. Right, pwy ydi e? Ooh. Oh, dyna ti. Ah. Mae'n bod yn falus iawn yn craftio fe. Cos... Dwi'n oer lawr yna gyda chi fyd. Oh, mae e. Eira? Minus 4, yeah. Bach o eira, ond ddim lot. Ddim loads. Mae'n mynd amdani. Mae'n mynd am y iechyd! Agba. Oh my God. Dim ots amser.
I'm fine. Perfectly fine. Okay. O, lle ti mor gan? O Dan. Na, dwi wedi gwasgu peth ag Owain! No! Shit. Boring. Rwy fi'n... Rwy fi just... Rwy fi gwasgu wine sydd yn ba. O na. Mae'n annoying. Dwi wedi cael cwrw Paul yn yr mwchen. Munich lager, really nice. Oh. Okay. Nice. Dwi wedi gweld y leibon o blaen, ond dwi'n mwyn cofio lle. Oh, Yes. jeez. Munich lager. Na, sa'n siŵr... Siwr wedi cael o'n Cael hwnna. City Arms. Ie, hwnna sydd dwi'n meddwl Millennium Stadium. City Arms, ie. Yeah. Dwi'n siŵr na City Arms dwi'n cael o blaen. Nes iawn. Ar offer yn Tesco. Uh-oh. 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 Ti falle mynd I lladd dy hun fyna. Just yn Fine. dweud. O, Rhain. hwnna'n brilliant. Slowly brilliant. Agerlan. Twll. Hey! Okay. Right. Right, mae fi bod yn ofalus nawr. So mae'r twll yn lledaeni'n gormod. Neu... Cyl yn yr intans Yeah. agor allan wedyn. Oh, okay. Fel ambell twll. Dwi wedi gweld ambell twll fel yn nydd, de. Wyt ti? Oh, Do. wel. O'n i'n cael gwybod pethau diddorol nawr. Okay. Right, fi angen un naid. Oh my god, jeez. what? Hwna'n risky. Yes, I mawr. They call me a risk guy. O, sy'n mynd o jump? Pwys yn Oh, jump come on, efo? hwna'n chat. Cachwr. Rwy'n mynd I neidio. Dynafio'r rhaff. Ie. The claw. Oh, damn. Da iawn. Right. Wan, dwi'n cofio pam dwi ddim yn licio Worms. Ie, mae gwych ydi e. Shoot. Nath rwy'n watchad chess boxing dros Na. dy weekend. Chess boxing. So the YouTuber, neu hen Twitch streamer Ludwig. Na. Bod un o'r streamers word y byd. Okay, Ludwig, ti'n de. Yeah, A yeah. nath o'n neud chess boxing night. Yeah. So nath o cael arena a yna 9 fights. Yeah. So yna 7 chess boxing, 2 smash boxing a 1 Ie. slap boxing. So smash boxing ydy... Mae cefndir Ludwig ydy Super Smash Brothers Melee. Okay. So, Yeah. beth o'n neud oedd... So, mae'r un peth efo... Chess boxing ydy... The game chess 10 munud, 5 munud bob ochr chess, ie? Yeah. Ond ti'n chwarae fo misil 2 munud, iawn? Right. So, ti'n chwarae 2 munud o chess, wedyn ti'n neud rownd munud a hanner o bocsio, Yeah. wedyn ti'n chwarae 2 munud o chess, 2 munud o bocsio, a Ie. 4 munud... So, mae'n 3 rownd o bocsio a 4 rownd o chess, ie? Right. A ti'n gallu either ennill by knockout, checkmate, ti'n gallu ennill yn y chess, neu ti'n gallu ennill yn y bocsio, be bynnag sydd o'r gynta. Okay. A ta fe, nes I gwatcho efo fatha, ond amball YouTuber o'n I licio yn cymryd rhan. Yeah. A o'n i'n gwatcho da. A ta fe, o'n i fewn ddo fe, ia. O ti? Si really fewn ddo fo. Cos, mae'n swnio o gimmick a joke, which mae o. Yeah. Ond ddo, beth sydd am dan efo di, ond nhw'n gyd yn amateurs at cymryd rhan. So Right. efo bocsio, ond nhw'n gyd yn bocsio fatha noson allan a nos adwn bocsio. Yeah. A dim fi cael gol nhw'n hynna. Hynna fysa rhywun amateur Ie. boxing yn neud, de. So, ond elfen fatha... Ond un ffeit, de, Chris Broad yn Japan a boi arall yma. Oedd amlwg oedd Chris Broad yn well yn chess a boi arall yma. So, yn y 2 munud gynta, oedd o 2 move o cael checkmate, iawn. Yeah. Ond oedd o'n munud hanner o bocsio. A what? be mae'n neud ydi, mae'n effi pen nhw fyny. Oh, na. So dwi'n methu concentrate, cos ti ddim yn mynd a hanner o puncho'r gilydd, ddo. Of A course. jyst y gwrs gyferbyniad a gos mae'r safon y chess yn dirywio Yeah. drosodd.
nath o just about ennill ar amser yn diwedd. So nath o survivor 3 round o'r boi ma, a just ennill... So be, oedd o'n gripping da. Ie, gallu dychmygu. Rai fi gweld hwnna. Ie. So, channel Ludwig mae on YouTube, oedd o'n awesome. So, yr un Smash. Smash oedd ti newid chess am Smash Brothers Melee. Ie. Ond un arall, yn diwedd, ti'n gwybod i Connor Dog VA? Na. So, mae o'n Twitch a YouTube stream mae'n rili poblogaidd. Mae'n Cymro. Ydy e? Yndi, mae'n Cymro, de. A mae'n yn y llyfr na ti yn hefyd. Ydy e? Yndi. Ond mae'n rili poblogaidd. Mae'n cael fatha... Mae'n cael fatha constant dda 20k ar Twitch pam stream felly. Apparently mae'n gallu siarad Cymraeg efo dim. Ydy e? Yndi. Ond mae'n byw yn Japan ar hyn o bryd. So, nath o Ludwig cael slapping match. So, 2 munud o chess, slapio, 2 munud o chess, slapio. Nath o ennill o hanner eiliad. Really? Oh, amazing. Ie, mae'n rili gwrdd gol. Mae'n Morgan. Lle mae Cutro Spirit chdi? Be nawr? Be? Hyn. Ie, mae da fi rhywbeth yn dod lan. Nes i cerdded o gwmpas arfordir Cymru yn yr haf, ro'n i'n erioed i fod lawr yn y de o'r blaen. O, oce. Wel, ie, mae'n lle hyfryd. Lot o teithiau cerdded, bob man yng Nghymru, really, ond mae yna lot mewn lle eitha bach yn... Ie, beth chi ddim yn disgwyl y llefydd sydd i gerdded yn de dwyron, achos mae pawb yn meddwl mae fe'n really diwydiannol, ond mae fe'n gred. Dewch draw i Caerffili, mae'n hyfryd. Wel, anna rhywun hyfryd na Gynarfon. Wel, ie, mae gyda ni castell mor fawr ac Arfon, so... Ydy o? Di walio am y cyfri. Castell Cymraeg to castell Saesneg di Caerffili? Wel, Gilbert y Clay fe, oedd e'n actually Franco, oedd e? O, cos hynna pan mae Gynarfon yn well na mi'n arall yn ardal ni, cos castell Saesneg, dio, mae castell Cymraeg yn teddu... Dyrifio. Ie. Sdim byd ar ôl, ie, oce. Na, criciath, harlach, maen nhw'n gyd yn walia. Yeah. Ond, Just wow. Oh god, mae hwn yn mynd i bod y move nesa sy'n mynd i ennill y game, jyst yn teimlo fe. Ond eto, fi ddim mewn sefyllfa... Alright, oce, meddwl nawr, be fi'n mynd i wneud. Right, fi'n mynd i mynd amdani... Na, fi di methu eto. Mae amser da ni. Oh, come on! Sa ffordd i ni banio... Na. Bow torches? Na. Oes. Oes, falle, oce. Maen nhw'n bla. Maen nhw'n bla ar y gemau. Maen nhw'n bla. Yn rhan o rhyfel, Hei, hynny a girders. Mae Ryan and the Hog and Drake, mae gen i identity crisis yn dod o'r real oherwydd dwi'n swnio'n Saesneg, haha. O, ti'n ennill. GG. There's no way fi'n mynd i cael hwnna. Oh. Oh. Oh my god. Lawr i tri. Oh my god, ond sut, 72, jyst na ddim byd digon... Da. Oh, actually. Paid yn beth dwi'n fawr ti'n mynd i wneud, please paid. Oh, no, that's okay. Ah! O, ti'n neff, dan. Na, fi necessarily. Oh, yeah, fi'n mynd i bod yn efft fel dweud. Cos ti'n mynd i reid... Ie, ti'n reid banana bomb, ti'n mynd i disgyn lawr a ti'n mynd i colli life wrth disgyn lawr. Dwi'n meddwl wedi golli 3 am yna fan. Oh my god! What? What? Since dim colli life wrth disgyn lawr?
Sorry, am yr ymateb, o'n i just ddim yn disgwyl hwnna gweithio mor dda. Rigged! Rigged! Sy'n nes ddim golli hawl o disgyn lawr? Achos oedd e ddim digon o jump, oedd e'n ffain. Boom shakalaka! Oh, what? Oh, sorry am sgrechian mewn i'r mic os chi'n gwylio. Sorry, ond... Well, da iawn, I guess. Oh... Dwi wedi colli... Si mawr. Right. Iawn. So, os ti eisiau newid y lobby Ie. neu y scheme, os ti eisiau wneud intermediate neu rhywbeth gwahanol, mae'n Rwy'n mynd ffain. i ail dechrau'r game, just so rwy'n cael y Oh yeah, go on. a dod trwy'r Go on. headset fi yn lle y blymyn speakers. O ie, so eisiau gadael hwn, llys. Yeah. Tra ti'n hynna, allai... Sut dwi'n ei tîm fi? Enwi tîm fi. O'r main menu, ti'n gallu creu team. Single player. Customization. Yeah, there we Yeah. go. Class. Need a headset. Boom. Steam. Right. O ie, mae yna holl fel acenion gwahanol chi'n gallu defnyddio yn does, so... Yeah, ti'n gallu newid yr backend and stuff. Like, dwi di newid yr y can mae'n canu pryd ti'n ennill i'r un i'r anthem Cymraeg. Ah, I hyn gwlad amazing. yn hada. Right. Class. Ie, sut ydych chi'n neud... Ond yna fath Cymraeg, doedd? Ie, yr anthem cenedlaethol. Fan fe mae'n gael nhw fe. Mae'n gwneud hyn wlad yn hada os ti'n dweud. So oedd hyn cyn i... I Siwmai. Morgan gael chat efo fo'n Llundain. Like i'r so i'r Ti Oh, damn. wedi customise o'r team. Na, sorry. Oh, oh my god, pa un eisiau elw fo? Bad intentions. Dwi wedi meddwl am really, fatha, ingenious a thought-provoking names. O, mae dy fi roi hefyd. A ni gwneud 4 wym? Neu ti eisiau Ie. gwneud 4? Dwi'n meddwl 4 yn iawn, dwi'n meddwl. So much o, fatha, 4 Worms W.M.D mynd trwy'r canol allai neud, dwi'n meddwl. Alright. Okay. Felly newid. Okay. Gallu ban o. A ni gadael, a ni weld sy'n mynd. Yeah. Os gael un win allan o'r system, dwi'n meddwl fydda'n iawn, fydda'n llai peti, dwi'n meddwl. O, mae rhywun di cymryd enw YnChwarae, fel... That's so annoying. Yn lle? Ti'n meddwl? Fi ddim yn gwybod. Bryseg. Fel team name? Fel team name, yeah! Rwy'n rhoi Dim team otsh na names. Dwi'n literally ddim otsh na di. O, mae underscore di sort of e. Sgynnych chi'n tîm yn chwarae yn bar yna, gys? No. Anyway, dim ots, anyway. Pai ffyni. So, Right, ti allu gwahodd fi? Yeah, rwy wedi. Okay, sorry, bye. Sorry, bye. Yeah, mae'n mynd yn iawn, Kieran. Rwyf Morgan yn hackio'r round cyntaf yr ennill. What? Yeah. Hackio? Come on. Rwyf ed troi bant fall damage am y worms fe, neu rhywbeth. Oh, no way. Right, Yeah. yeah. Edrych ar y fod. Bad- Edrych ar y yeah. fod. Fe ti'n gweld, mae'r Bad diweddglo form. yn amazing. Bad form. Kieran, fi ti'n gwerthfawrogi fe. Fel Na, Gwynab. na, wow. Fel Fel- Gwynab, fel Gwynab disgod wyna Cymru Cymraeg. But very bad form, da. Oh, Very paid, bad Nam. form. Paid, please paid. Kieran wedi dweud fel usual. Oh, yeah. Yeah. Sorry. Oh. Yeah. Ooh. Down. Wyt ti eisiau rhoi ni better weapons, like i dech, like, Arif, like, cael yr... Ti'n newid y sgîm, do?
Na, rwy'n gallu customise o'r scheme. Oh. Fi'n credu gadael, just newid e i intermediate scheme. Paid customise fe, just Dwi'n newid meddwl e i dylai mynd intermediate. i bob un list, mynd lawr y list schemes, dwi'n meddwl. Ie. Neud hwnna gynta, a wedyn neud un ti'n gallu customise o ar diwedd. Be ti'n meddwl? Ie. Methu aros. Ti'n rhaid i dweud nukes only? Ella un neu ddau arall yn eisiau hwn a chwarae beth arall wedyn, ie? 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 Na. Na? Dwi'n meddwl bod Morgan eisiau newid i chwarae Nes i'n dweud faint o game Worms yn ei chwarae mwy. Alright. Okay, how about os ma... Na, dwi'n eisiau chwarae Worms, mae'n iawn. Okay, diolch. Wyren! Nice! Hoffi yna. Right. Ti wedi gweld enwau fi? Ble? Never mind. Mae dim enwau. Just enwa stwff, di fi. Mae'n dangos fi enwau pawb arall, nid... Ond dim i chdi? Wait, ti wedi enwi pob worm ti Emrys Obel? Na. Na, ddo. Oh, no, wait. Oh, wait, yeah. Na, mae... Ie, Fi'n darllen y label ag oh, yeah, awyren. Dwi ddim yn thought-provoking names. Just vehicles Cymraeg. Ie. Neu ba am hoverbot, dwi'n gwybod beth hoverbot yn Gymraeg. Cwch. Edfan? Ie, dim hyn, ie. Hover. Be di to hover? Edfan fach. Hofran. Hofran? Ydyn hofran? Ie, hofran. Dwi'n hofran uwch ben yr awyr, uwch ben y cymylau, hofran. Hofrenydd yw helicopter. Ie. Achos mae'n hofran. Ond heli? Helicopter. Helicopter. Hofrenydd. Ti'n gwybod fideo yna, ci? Na, ci. Na, Owain yw e. Oh, come on! Love to see that. You love to see that. Rubbish. Rhoi nhw wedi dweud, if in doubt, to bach. To bach. Neu o ar y diwedd. Neu double N. Yeah. There we go. Yeah. Aye. I've got the high ground, Anakin. Llaw memes heno. Ti'n y meme machine am heno. Dwi'n meme machine, yo. Right ti? Okay. Right. Oh, fuck's sakes. Rwy'n hoffi'r emo, y gwallt emo. Ie, dwi'n joio gwallt emo. Mae very much Tobey Maguire yn Spider-Man 3. Yeah. Beth di Jules yn neud lawr fanna? Ie. Oh, yeah, question da. Mae'n gofyn amdani e fyna, da. Yeah. Fi'n mynd lan fanna, dda. Hoverboard. Nac i hoverboard, oh my god. Jetpack. Nath i ddim newid enwau fi. Sorry, fi'n swnio fel twit nawr. Dwi ddim yn cael... well. Dim ots. Dwi ddim yn cael un jetpack. A mynd mewn... Oh, come on. Dwi'n mewn iddo fo? Mewn iddo? Ie, mynd mewn i fe. Mae'n gwasgu... Gwasgu triangle. It's not doing anything. Gwasgu triangle. Oh my god, yna'n frustrating, watch out. Rwy'n fi'n gwasgu triangle, a rwy'n ddim yn gwneud unrhyw beth. If in doubt o bach, swn t-shirts da sa. Ie, fi'n hoffi yna. Crysau ti. Hwna'n... Ie, hwna'n merch idea. If in doubt, so. Emrys. Go on, bye. Loser. Oh, Emrys. Oh, Emrys. Oh! I'm a bit of that. Got him. I'm a bit of that. Classic move. Yeah. Oh. Choose your most keep up, is it?
Ie, ti angen newid eich enw eich worms am y game nesaf, Morgan. Byddai yn, sorry. O'n i credu o'n i wedi, ond rhaid bod e ddim di safio. Sorry. Oh. So sorry. Oedd da fi rai really doniol hefyd. O, nes i ddim dewis tîm, dyna pam. Nes i stico i Teamsters. Sorry. Sorry, pawb. Mae'n rhaid ti'n expert. Ie, o'n i'n dall oedd yn chwarae chdi chwaith. O'ch ti beth i dewis yn chwarae. Ie, wel, oedd YnChwarae yn dweud mae un yn barod, so rhaid fi roi _chwarae. Wyt ti already wedi creu tîm yn chwarae? Falle. Na, ddim yn list fi, ddo. Ddim yn list fi. O, falle. Ni wedi chwarae hon lot, ydyn ni, so... Ie, fi jyst wedi'n nghofio nes i creu list. Oh, go on, then. Yeah. Oh, na. Oh, na. Cael eich ffôn allan. Mae'n textio. Textio i ffrind. Right, gollwng o bom yna, please. Oh. Uh-oh. Dyna'r ffrind. Mae'n y submarine. Pwy dwi wedi atacio? Pwy dwi... Un ges pwy dwi wedi atacio? O, mae'n amlwg yn diwe. Ydy yn Morgan. Wel, ydy o'n rhy amlwg. Ie. Ella fod o'n rhy amlwg. Falle. Ella fod o'n rhy amlwg. Ydy'n worm eich hun? Ella. Ella. Dwi'n chwarae 4D worms fe yma. Methu double bluff o bom. O, fi'n mynd siŵr, actually. O, fi'n siŵr. Come on, then. Pam ti'n yna? Pam sy'ch di yna? Ie, hwnna ni ti, Morgan. Ei, ysbryd gyda chdi ddim yna? Oh! Yes. Oh, no! Oh, no! Love it. O'n i eisiau ni'n siŵr fod y jazz hands na marw. Digon tig. Power of boggy. Ooh. Ai Rockets car dwi'n yna. Rocket League car. Rocket League car, yeah. Rocket League car. Rocket League car. Oof. Uh-oh. Dwi'n yn confident iawn efo backpack. Oh. Yes! Love to see that. Peidiwch symud, Morgan. Mae'n a rhywbeth tu ôl ti. Okay. Yeah, bydd e ddim yn effeithio... Mae hwnna di ysbrydoli fi hefyd. Oh, na. Be, ni gyd ar y sentries nawr ni? Oh my god. Dwi wedi rhoi sentry ar y car yna. Nid hwnna dilyn fi efo'r car, ti'n bil? Na. O, falle, trio fe. Dwi'n meddwl symud y car ôl wneud rhywbeth yna. Na. O, pan ti'n cael mynd... Is ti reid yn yr adeilad yna, tad yn automatic? Na. O, be fi'n mynd i wneud? Ti angen sortio Captain Picard, cos mae o'n peth efo bogi. Di car na ddim yn... Diolch yn threat. Ti beth i lladdo. So dwi'n ei backflip. Oh. So dwi'n ei backflip? Double tap X. Double tap X.
X. Wel, I fi, X. Ie, controller, ie? Yeah. Iawn, oce. Alright, beth ydw fi'n gwneud fan hyn? Oh, is hwnna'n silly. Oh no. Just stuffed turkey surprise. Stuffed turkey surprise. Go on look. 50 losey. Time flies quicker than an arrow. Oof. Present was the past in the future. Oh, survive! Survive! We're real close to Oh. being in Agony City. Ah. I will survive. Choose a new Oh, Oh, na. watch it. We're in trouble now. X! X is there! Oh, oes gyda ti Xbox One controller? Oes! Na. Dim... Xbox One controller. X. Dwi'n syth i'r rocket fi. mae'n golygu A I ni, Emrys. Pryd mae Morgan yn dweud X, gwasgu A. That was premeditated, yn gofyn iawn bydd yn neud yma. O'n i ddim. Pa controller Honestly. ti'n dynofio, Morgan? Wyt ti'n dynofio'n... Xbox One. Xbox One! Push X round. Push X round, dwi'n derir. O ia, dwi'n wan, ti'n gallu fod newid thing chdi. Rwy'n meddwl Rwy just wedi default i just, like, os mae Morgan yn dweud X, just assume A. Okay. Fi'n mynd i marw anyway, flippin' heck. Oh my god. Big trouble for hyn. Dwi'n mi stuffed turkey yn barod am hynna. Oh no. O, reit o flaen bogi hynna, let's go. Yeah, go on, fanna. O, ti'n mes fel an. Quickly. Na, dim lawr fan hyn. Be ti'n gwneud? Ie, beth ti'n neud? Ti'n gwneud y ffordd... Ti wedi mynd y ffordd ma'n gael, Morgan? Be ti'n gwneud? Yeah, messed up a bit fanna. Mistake, tor yr e. Big bang. Often comes in Right. Daro. Oh, Sut fi'n dynofio'r bloody worm select nawr ta? O, paid o sôn. Mae'n grasgu fe. A A wedyn gwasgu R1. Didn't do anything. So ti angen fel clicio fe as if you were gonna shoot neu beth bynnag, a wedyn gwasgu X. R1. Yeah, really. X oen, push X oen. Oh dear. Ti'n o different! Seriously. Os ti fucking... Ti'n o different! Oh What do my you- god. Right, hwnna Right. wedi gwastraffu worm select fi. Yeah. Uh, Come on, referee. the Ah. referee. Off. Fi mas o'r game yma. Pretty much. Wastad for amser. Ti'n dal cael bogi i mynd? Bogi, yeah, bogi yn erbyn y byd. Erbyn y Jeez. byd. Yeah, ledrech, Jesus. Dangos the chops. Worms, go iawn, dan. Go on, bogi, beth ti'n mynd i gwneud? Aw. Oh, boo! Boo! Cachor. Cachor. Be ti'n disgo fi neu? Chi'n mynd i gang o lan ar fi fel pob game arall. Iawn. Wel, mae'n mynd i Faint- nawr, o how ti'n gwneud Faint o, ia, faint o bunk busters allai'n neud, dwan. Class, Oh iawn. no. Let's go. Trai bunker buster. Be di hwnna? Ta mega buster. Mega buster. Let's go. Oh god. Oh, gone. Oh, come on! Oh my god. Hello? It's a DPD. Oh no. Na, delivery.
Dim DVD, beth yw'r llall? Every. Bydd un sydd ddim yn postio stwff. Bydd enw newydd Hermes. Every. Yeah. Flipping hell, yeah. Hello, every delivery. Mae'n tipyn bach dinglan. Sorry. Yeah. Oh my god. Oh, dau dim i Frank. Pwy nhw'n chwarae yn yr erbyn? Morocco. Dylen ni wedi disgwyl o'na, really. Hey. Oh my god! Oh dear. Siwmai Curly Hey, Davis. Curly! Oh, wow. Oh, Yes, gwastraff. Ni'n da. Dwi'n costio mwy na Holy Grail. Oh, wow. Holy hand grenade, ti'n meddwl? Holy grail. Holy Grail. Yeah, na. Oh, man. Oh, bydd yw'r unwanted gift yma. Mae'n y beth dwi wedi rhoi lawr. Every delivery. Tos o well na un unwanted gift. Dim clem. Dau. Ei, ti'n anghofio delivery team, Morgan? Mae'n Oh, dal sorry. drws. A fi nôl amdano fe? Oh, it's fine. Oh, sp entrance na. Oh, Look at that dear. entrance. Oh, dear. Look at that entrance. Digon tig. Oh, god, mae'n gormod. Oh, beth fi'n mynd i wneud nawr? Oh, na. Oh. Agor twll o'ch arall. O, fi'n really poeni am hwn nawr, achos it's gang up ar Morgan Day, efe, a fi ddim yn hoffi hwn, o gwbl. Pam chi'n mynnu... Oh. Ti ddim yn mynd i wneud unrhyw beth i fi. Yeah. Chop. Oh! Love to see that. Oh, Oh, rubbish. Rwy'n fi'n panic o fyna. Sorry. Oh god. Sit yn y byd. Oh my god. Oh! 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 Rocket League car, yeah! Oh, It's Rocket wow. League car, yeah! Stuck. Gall gyrru trwy hwnna? Hwnnw'n, like, hollow. No, mae'n callu iawn. Beth yw'r byd sy'n digwydd? One of that team esports sy'n manager. Yeah. Yeah. Oh my god, beth sydd ymlaen? Dim yn gwybod. Mae just a physics worms ydy e. Ei, gad y physics Physig. mas nawr. Bod yn gas. Oh! Oh! Si panic o fanna. Oh god. Grab it! Love it. Sit. Yeah, mae'n yn... Yeah. Have you Teleport- got Boggy's Teleport to hwnna. Morgan. Okay. Yeah, gives you some crafty. Dwi wedi wastio crafts da fi ar y byncyn turkey na. Oh, for Yes! God's sake. Yes! Yes! Oh. Karma. Ah! Karma. Oh god, o'n i ar ôl nhw, si? Karma. Oh god. There you go. Love it. Sip, chi mor agos i'ch gilydd, but na, mynd ar ôl fi chi'n mynd i wneud. Ar y ddim. Ti yn. Game plan. It's all about the game plan. It's all about the bass, no trouble. Oh my god. Ah. Oh, what? Be di hwnna mynd? A ble mae hwnna mynd? Oh my god. I'm got honest nawr. Ah, Oh, na. be ti'n Oh, meddwl? na. Dwi wedi anfon fe at Emrys. Oh, whatever. Dim siawns fan hyn. No pressure. Just relax and watch it
Oh, that's not too bad, actually. Eitha! Oh! Gweld? Syth ar Emrys. Oh, cross. So childish. Yes. 69. Nice! Hey, nice! Nice! Giggity, giggity! Nice, lads! Yeah! Yeah, lad! Lad Gosh. stream! Yay! Oi. Actually, fi'n byw 69. Dyna yw enw. Yeah! So, Morgan! Nice! Nice. Nice. Yeah. Cofio efo to o'r o. Nice. Nice. Be di, Lads. be di postcode i chdi? CY420. Hey! Wey! Lads. Wey! Di swnio fel impression o Arnie fyna. Lads. Yeah. Oh. I'll just cael y holl iechyd. Chi'n mynd I gael... Yeah. Dominant I nawr, guys. Beep. Oh. Ma fe. Ah. Oh no. No! Yes! Oh. No! Oh, na. Oh, na. No! Oh, na. Mission failed. We'll get him next time. Uh-oh. Oh, Warren. Just do it. Massive misery. Just, yeah. Oh my god! Oh. Oh! Oh, gosh dong. Fine. Nice. Nice. Fe. Da ni'n mynd I goffan Morgan off eto. O, mae'n mynd Ah. dyfnach mewn i'r dear. Oh, yeah. I'm going deeper underground. Down. Oh, we'll give you game plan. Oh, here we go. Give you game plan. It's a numbers game. It's all about the numbers. Just yn mynd I campo yn yr un lle. Na. Dwi'n mynd I wneud y thing ti'n least expectio. Okay. Edrych ymlaen i'r hwnna. Dibynnu bod i'r... Oh. Ah. Oh. Okay. Oh my god! Oh, nah. Rocket League car! Yeah! Rocket League car! Yeah! Yeah. Yeah. Ti'n methu beio fe am hwnna. Yeah, hwn yn fair. Yeah. Oh! Oof. Nice. Na. Next, worm fi. Fydd o'n thing fydd pobl yn siarad amdan. Cymryd Morgan allan efo'r wym nesaf. Okay. Fi'n hapus am hwnna. Ond... Iawn, Owain. It's a whole number... Oh shit, allan dwi'n fucked. Os o'n i'n teleportio 2 cymeriad ni sy'n rili lot o health at Morgan. Yeah. Na, tactic da. gallu teleport. Na. Dwi di... Ie, ma' hwnna'n ffain, neud hwnna. Na. Fi'n hoffi tactics ti, Emrys. Na, nes i'n meddwl am y teleport. Numbers game, fel ddedys ti. Ti ar thing da fyna.
We're going deeper underground. Ba-ba-da-bam-bam, ba-ba-da-bam-bam. Dwi literally methu neud yn byd. Y blinking banana seeds ma. Yeah. Yeah. Ond ma' 'na stuff ar y map, look. Ma' 'na stuff fan'na. Ti jyst angen pigo nhw fyny. Ba-ba. Uh-oh. Alright, digon teg. Parch i'r move yna. Oh. Okay. Oh. Boring. Oh. Okay, so dwi'n... There you go. Wow! Pam dwi'n gwybod am selectio? Pam dwi'n gwybod am selectio? Dwi dewis o. Ie, gwasgu fel... Esbonio i fe. Oh. Fi ddim gwybod. Dwi'n dewis o. Dwi'n dewis o, diolch yn neud. So ti'n gwasgu fel... Like, Okay. select, a wedyn gwasgu... Okay, iawn. Okay, ti wedi neud e. Take your time. Speed will come later. What? You can do anything. Uh-oh. Imagination. Oh. Ah! Fi mewn trouble nawr. Uh-oh. Doodle-doodle-doodle-doodle. Ond ti wedi anghofio un peth, though. Na, dwi'n fod dwi'n gwybod yr un peth na. Even if no one else is, I think you're special. There are no mistakes. Yr turret yr antic-plotty. Mae turret ond yn gweithio os dwi'n symud, ie? Yeah. Yeah. Okay. Too soon to count your chickens. Don't feed them. Tricky nawr. Okay, now then, let's play. Let's have some fun today. Oh, no. Oh, no. Oh my god, o'r doi ochr. Right. Ni'n dod o'r dau ochr. Boring. Alright. Must be quiet, soft, and Oh. Ie, fyddi Emrys plan hefo hwnna. Oh god. Hmm. Bod yn ofalus iawn fan hyn. Cos... Swing, Morgan, you better don't miss. Hwna Alright. dwi'n dweud chdi. You're gonna swing, don't miss. Go on. Go on. Be di hwnna? What? Rwy'n fan yn mynd like syth lawr. Oh, yes, i mae'r. Fi beth yn. Be di hwnna? Hwna'n yr upgraded version o'r bomb o'r airstrike. Fysa Gallu fo. craft, you know. there is no audience without performance. Oh my god, mae hwn yn tense nawr. Mae gen i hyn. Sa'n siŵr beth mae o'n. Ie. Lucy. Beth hwnna. O, ti'n mynd i brifo dy hun, paid neud e? Okay, dim ot. What? Beth oedd hwnna? Alright. Roedd hwnna'n Dim shite. Yeah, shite that. Roedd hwnna'n... Roedd hwnna'n utter cach. Roedd fi'n craftio hwnna hefyd o, like, stuff. Oh! Leave me alone. God! Oh my god. Oh my god. Ti'n dal ar Be' ti'n dal nhw? Efo'r Sit blwmin... down now. Oh, hyd. I fi Rwy'n ddim yn fi'n gwybod. dweud Emrys, mae cael hacks. Mae cael, like, hacks i, like, Ie. sicrhau bod e'n just cael tipyn bach o Problem bywyd. yw, sa'n gwybod sut fi'n mynd i neud hwn nawr. Rhan o wei. Dos i'n ôl y health on top, ie. Sut fi'n Dos mynd i'n ôl mas? health. Os ydych chi'n teleport? Na.
blowtorch fan'na de, drwad. Na, fi'n screwed now, actually. Ond at least go out swinging efyd yna'r dywediad. Fi'n mynd i brifo fy hun fan hyn, fi'n credu. Gwneud e, go on. Oh, yeah! Oh my days. Yeah. Oh, God. Oh. Nice. Oh. Nice. Mae'n meddwl, mae'n mynd... Like... Come on, just a little bit. Oh my... Oh. Oh, mae'n un diddorol. Mae hyn yn newid y gêm gafan gwbl nawr. Rwy'n gobeithio am un o area damage fyna. Oh, wow. Fi mewn trouble nawr. Because... Does na ddim lle i cuddio o gwbl. Unless... Na, yeah, it's game over. Does na byd y fi. Oh, good as. Yeah, yeah, good call, actually. Mae dy fi good as. Ond fi jyst ddim yn gallu gweld hwnna'n digwydd, gweithio. Oh, dwi'n ei wneud beth amlwg. Dwi'n ei wneud beth uffernol amlwg sydd yn lle fan'na. Beth. Ddim yn gwybod, achos fi kind of eisiau, ond sgen i ddim byd i mynd unrhyw le, yn neud unrhyw beth. So, I wonder. Ddim yn gafi roi fan'na, dia. Na, ti'n bell rwyt. Come on then. Put your money where your money is. Ooh. Be careful for gifts. Ooh. Love it, so fi ar 2, mae 2 o chi dal. Oh? Diddorol. Mynd i trio rhywbeth. Ie, dwi'n meddwl ti'n mynd i wneud yr un beth dwi'n neud. Yeah. Dwi'n meddwl. Drwy'r twll na, ie? Yeah. Ie. Rwy'n gobeithio bod y tan Oh, y tull yn y tan. yn, job. like, licio lawr. Licky licky. Oh. Oh my god! Oh no! No! Oh, mynd lawr no, e. no, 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 no. Damn. Oh my god. The Sut ti'n lens dal fi'n yn fyw? mynd. Sut ti'n dal yn fyw? Rwy'n fi gobeithio fe mynd i, like, mynd lawr y blymyn Ie. shaft. Hey. Lawr y shaft. Fi ddim yn gwybod beth fi'n gallu neud fyna nawr. Fi'n really stuck. Right. Okay. Rhaid I fi... You don't measure a man by how he wins. You measure a man by how he loses, mae'n gan. Ie, ti'n iawn. Diolch. Diolch am geiriau caredig. Ond, ie, Dwi'n meddwl rei trwy'ch ben chdi, ie? I dan byd fyna, di, ti'n blocio gwylod. Oh, shit. Sy'n gant yna fi. Ooh. Application hwnna, wan. Dim byd. Come on. Oh! Go away. Yes! Yes! Yeah!
Game drosodd o'n. Who are you? Who are you? Who are you? Fi mewn rwy ti just mynd i, like, Flint headband syth. Like, as long as fi'n marw, let's just kamikaze hi, nefe? Yeah. Oh, God. Da iawn. Owain. Diolch yn fawr. Ac Emrys. Dwi'n cymryd amser, ond... Yep. Tabed ble mae hwn yn mynd? Mae'n un yn mwy o cyr yn pen na'r llall, lle ond hynny chdi. Hmm. So dwi'n confident yn fflio rownd efo backpack, so dwi'n nôl hein i gyd, de. Ie, yeah, dim cael un backpack, though. So gath i mynd i un lle, ond ddim dod nôl. Oh, well. Ooh, Tactegol nawr. dod. Tactegol. Ouch. Uh-oh. Yeah, gadel dy hun yn agored fan'na. 26! Ddim yn gret, oedd e? Oh, dear. Ariannin a Frank yn y final. Pawb? Ooh. No, final derby dde. Yeah. Yeah, bydd hwnna on. Mae'r cwpan y byd hyn ddim wedi gwneud mynd, like, unrhyw lle. Unrhyw lle o'r pobl yn meddwl. Mae'r lack o fanfare yn y semi-finals yma bach yn nuts hefyd, ynddi? Yeah. Mae'r chwaraewyr lan am y Golden Boot. Mae fe rhwng chwaraewyr Frank a Ariannin, so mae hwnna'n eitha funny. Os weithiau, mae rhywun yn gallu cael fel loads o goals yn y gemau grŵp, a wedyn so nhw'n agos i'r final. So. Oh, wow. Edrych ar y gêm ma, though. Lot gwell na Frank yn erbyn Ariannin. Game gwyddbwyll rhwng Tegol. Owain ac Emrys. Oh, ma' hwnna'n risky. Be chi'n trio? Okay. Alright. Mae'n syniad da. Ie. Dwi'n defnyddio dregs o weapons fi yma, so dwi'n chwarae efo effer o ddim byd, really. Oh dear. Oh! Oh, ti'n mynd sefyllfa really cryf yna, oh? Dwi'n meddwl, mynd i cifio mewn y car, oherwydd mae'n rhoi ti... Ond mae'n blocio fe, yeah. Mae'n rhoi ti, like, armor buff. Tipyn bach. Dim lot. Na. Oh! Wow. Sneaky iawn. Ddim yn gallu neud y jetpack. Yeah. Mae hwnna'n pro jetpack move, yna. Pro bluff yna. Uh-oh. Emrys yn gobod. Oh, fewn i help! Fewn i help! Oh my god! Hey, diolch Emrys, mae hwnna'n neis. Brilliant. So... Oh. Oh my god. Mae help gate yma. Oh, brilliant. God. Nah. Ooh. Oh, bye.
Rwy'n fyna, I was like, wait, beth oedd neidio eto? Wedyn rwy'n cofio nôl i Emrys yn gwasgu X and stuff, and I was like, oh, is it? Oh. Damn. God damn it, bro. Rwy'n mynd Ti'n i... mewn sefyllfa mor dda fanna. Yeah, hwnna'n annoying. 1-1 though, 1-1. The winner takes it all. Go on. Learn from the best. Oh, man. Wait, oedd fi'n marw? Oh, what the f... Yeah. Rwy'n ddim sylweddoli rwy fi llaf fy hun o hwnna. Yeah, nes ti proper llad i hun, yeah. Jeez. O, dwi'n meddwl bod cyn... O, dwi literally di wast amser. Nes I literally... Oh, nice. Donna ddim yna hawdd. Oh. Come on. Okay. No, wrong one. No? Say what? O, dwi'n stuck o man, dwi'n mysio bod yn stuck o yma. Unless ti'n gallu craftio eich ffordd mas. O, dwi'n literally yn stuck. Oh, yeah, ti yn. Unless ti'n neud pneumatic drill a drill o lawr. Ie. Does a lot of point. Drill? Wel, fi'n credu, oes na pneumatic drills yn hwn? Neu oedd yn Worms Armageddon? Hwnna'n... Mae'n hwn, Definitely mewn efo. Armageddon. Oh, sorry, yeah. Dwi'n mynd i crafftio'n byd, cos dwi ddim efo'r ail thing. Yeah. Dwi actually efo banana seeds rwan, so dwi'n gallu bildio beth really da. Ond dwi ddim efo'r bits canol. Oh, no. Oh, oes dy ti teleport? Na. No. Blowtorch? Oes. There we go. Come on. Yn lan! Mynd nôl ymlaen. Like, jiggle fe. Jiggle. Yeah, ddim fel... Yeah, cadw. Yeah, dyn ti. Ti'n trio neud. Okay. Ydy'n worm stinger? Oh. Fi ddim yn siŵr, fi byth di defnyddio fe. Cachio game hyn. Cachu. Wel, ti dal mynd sefyllfa cryf. Oed. Be di Worm hwnna? stinger yn rubbish. Electromagnet repel, mae'n dweud. Sy'n gwybod. Credu... Os ma... Stuff yn dod... Fel, os oedd fel bazooka neu rhywbeth, fi'n credu bydd e'n gwirio fe I ffwrdd o'r magnet. Okay. Mae'na box reit ar y chwith a fyna, a health. Rwy'n methu mynd draw fan'na, though. Na, fi. Oh, shit. Na. Oh. Shit! Oh! Nah. Oh. Oedd hwnna. Oh my god! Oh, dal yn y game, though. Dwi'n mysyn that sa'ch di wan, cos dwi wedi blocio'n hyn. Yeah, ond mae rhaid I Owain cael hwn yn hollol gywir, though. Cos mae hwn yn tricky. What? Oh. I thought just neud yn byd am ages. Remember oherwydd ti'n ar ben y peth, efallai? O, ddim yn siŵr. Just check ar rhywbeth. Man, hyn yn... Wel, ti di cael scope o'r thro ma'n do, so... Yeah. Ooh, hwnna'n eitha, sylfaenol a ffordd da. Os oes ti'n gwybod ys ganddo fe ddim byd, ond falle mae'n... Mae'n mynd I wneud.
Okay. Diddorol. Yeah. Ti ddim really eisiau agor y twllfan lan gafon gwbl. Na. Neu mae fe gyda free thing i ti. Ti jyst eisiau fe tipyn bach, so mae fe'n agor e i ti a wedyn ti'n mynd amdano fe. Okay. Okay. Ooh. Ie, ti methu mynd lan, mae rhaid i ti bod ar y ledge. Bydd hwnna ddim yn gweithio, Emrys. Ie, bydd hwnna'n gwastraff. Ie, bydd hwnna'n gwastraff. Ti ddim eisiau gwneud hwnna. Alright, skip go. Ti'n take. Oh, gall hwn bod yn game changer. Gall hwn bod yn game changer. Yes, diolch game. What? Gall hwn newid y game yn gafon gofyn. Oh, lots of sauces. Loves it. Lost in the sauce. Sut mae yn... Rwy'n mynd i craftio hwnna, ond just am y hwyl rwy'n mynd i taflu hyn hefyd. O, gwylio dwi ddim yn reboundio arna ti, ddo. O, ti'n ffain, ti'n ffain. O, oce. Oce. Mae gen i, dwi wedi craftio rhywbeth a mae'n mynd i lladd ti. Ie, dwi'n gwybod fod o. Rwy'n nesaf. Yn dechrau efo... Go on, beth ti'n mynd i gwneud? O'r sydd lawr. Neu ar y diagonal. Oh. Uh-oh. Oh. Actually, mae'n meddwl rwy'n oce fan'na. Mae 1 munud 10 eiliad a bydd rhywbeth yn digwydd, so... Fales. Oh. Rwy'n mynd i roi e fan hyn. Mae'n y least amount of resistance. Ie. Byddwn ni jyst yn mynd am pen o fe os fi'n bod yn Ie, honest, na, ond- bydd hwnna'n stopio rhywle yn y canol oherwydd mae'n mynd trwy'r adeilad. oce. Rwy'n mynd i roi wneud Alright. hwnna a trio cael yr efo'r blast rays. Controversial. 1, 2, 3, 4... Oh. O, ti'n iawn, o ti'n iawn, o ti'n iawn. Dim ond cymryd i ffwrdd tri, ddo. Ie. Byddwn ni wedi cadw hwnna nes bod e'n symud i lle gwell. Just... But mae'n hawdd i ddweud fel rhywun sy'n gwylio. A dwi'n stuck yma. Ie. O, hwnna'n da i gwybod. Ond o, ti'n gallu cael sioc yna a seithi'r... There. Hi. There. Na, ti ddim yn mynd i mynd mas o fanna. Ti angen seithi fe. Gyda un o'r guns ti. Wait, wyt ti ddim yn cael unrhyw Yeah. blowtorches ar ôl? No comment. Dweud wrth y ti, yeah, god. There we go. Ti mewn, ti mas nawr. Oh, wow, mae'n Na, mae intense. ddim. Oh, na. Na, ti No, ddim allan dos yn ôl hwnna. hynny i gyd. Dos yn ôl hynny i gyd. Oh, na, beth ti di neud, Owain. Mae'n ffain, mae'n methu'n mynd lan o'r ledge Bydd e fan'na. bydd e yn, a mae fe gyda shot really hawdd o ti nawr. Na, mae ddim gallu. Edrych ar y little ledge fan'na. Ti di taflu fe, boi. Ti di Na, taflu edrych, fe. mae'n methu mynd lan ar y ail edge fan'na. Mae yn. Mae'n cael ranger rope. No! Oce, mae gallu. Roedd i ddim yn gwybod rwy'n ti cael ninja rope. Mae ddim yn mynd i dweud wrth ti, ydy? Roedd i'n meddwl rwy'n dynafio nhw gyd lan. Oh, he did. Un arall, mae dy ti un arall. Oh my god. Emrys. Epic. Ah. Wow. O'n i'n meddwl y bunker buster yn mynd i gael fi. Yeah. O'n i'n rili meddwl yna. O'r fe'n da, roedd ti'n mynd like syth o dan, like a thickest. Dan Aye. way of trwchus. Yeah.
Or they are. Oh, nice, guitar. Wow. Hoffi hwnna. Greedy, bod yn greedy. Greedy. Iawn. Dwi angen stress P. Trust me. Right, fi angen P hefyd. Ti'n gallu Ie. riffto? Ie, Na, bydd ni'n riffto. nôl mewn... Ie, fi angen un hefyd. Okay, 5 munud, neu 2 munud probably. Just in quick. Diolch. Not even 2 munud.
croeso nôl pawb. Reit. Back to the exciting world of worms. Woo! Eisiau ni wneud advanced nawr, scheme. Mae gennym ni pro. Pro. Yes. Full wormage. Yeah, pro. Oh, yeah. Beth ydi pro scheme? Oh, just pro, yeah. Yeah, just pro. Ni eisiau map? Yeah, ni eisiau map gwahanol. Teis ti'n mewn cave? Dim Neu os. na, dim cave. Ooh. Ooh, hwn yn un. Na, mae Kev yn magu Yeah. blowtorches. Ydy. News. Yeah, ti eisiau newid eich tîm, Morgan? Oh, yeah. Sorry. I'r un efo enwau. Here we go. Oh, yeah, nes I wneud am chwarae o'r blaen, sorry, yeah. There you go. Actually, nes I Nice. nes I ond enwi pedwar, so fi'n gobeithio mae'n mynd I bod y pedwar cyntaf. Yeah. Yeah, remember, yeah, gobeithio. Sorry, fi wedi cael sneaky yogurt ar y ffordd achos, Ooh. you know. Pa Gyda'r un gyda, blas? fel snack, yr un ble mae fel peli gwyn, yeah. a ti'n rhoi nhw yn y fel yogurt Yeah. coch. Oh, mae'n Corners? lovely. Y Muller Yeah, corner? corners. Ond mae fe fel Oh, right. off-brand Aldi version o hwnna, ond mae'n lovely. Aldi corner. Aldi Aldi. side. Yeah. Heb di Aldi. cael... like, Mae'n Aldi un- newydd i Oes. agor yn Bangor, a mae'n absolutely awful. Sick. Bydd yr fi off Aldi. What? Mae'n What? sy'n cael bad vibes. So ti'n meddwl, just bad vibes. Yeah. Bad vibes. Dwi'n swnio at y nyta, dwi'n swnio at y nyta, dwi'n gwybod na iawn. Ond dim fi di gyntaf yn hyn chwaith yn yr ardal. Mae pob yr un peth, ie, dim yn teimlo'n iawn. Dim yn teimlo'n iawn. Lidl Llangefni ddo, top tier. Yeah. Top tier. Fi'n boi Aldi mwy na little. Ond, By posh. Yeah. Beth What? ti'n digwydd? Oh, pro scheme, ti angen dewis ble nhw Oh, gyd. Oh no! Right. Roedd fi'n just edrych ar y sgwar, like, beth? Pam di'n dangos hyn? Oh. Right. Roedd fi'n Right, panic. yeah, Oh, come on. Yeah, do it. I was right in it. Yeah. You can take. Oh, sugar. Oedd i'n gwybod yn hwnna! Oedd i'n gwybod yn hwnna! Shit. Yeah. Ar un arall. Oh, come on. I've got it. Yeah, go on. Hey, go on. Oh, Cara. Oh my god! Dude. Oh, come on. All right. There you go. Diddorol. As you see... Touche. Oh my days. Okay, Eddie, yeah, go on. Saying back. Oh, nah. Benny Nade. Let's start by loading up a one's brush with some You can take. Oh. Ti'n meddwl rhoi un mewn ffordd o. Ie, so yr un car yna, ddech chi cael 2-on-1 yr bydd fod e. Yeah. So ti'n winner. Oh. Oh, ti... I don't know, bad action. Yeah, right there by gun. Helicopter. Helicopter. Oh my god. Ti'n mynd amdan llefydd. We have plenty of clear generates the colors you'll need for this. Yn tricky, yeah, ble yn y Sgynna ni? Morgan, os ti di reid un extra yn un o'r tyllau na, fydd i fod advantage. Yeah. Yeah, advantage, Peter, and just drop your dynamite loud. Yeah.
Fi'n eitha hoffi y ffaith o'n ni olaf i roi un mewn, so hwnna'n bach o mantais. Yeah. Ti'n gallu just gweld a meddwl, okay, fine. Chwarae'r gêm yna nawr un separate. Okay. To catch a cup, you must enter the Oh, Ooh. damn fo. No! Oh! Rwy'n fi'n meddwl rwy'n fi'n digon i ffwrdd o hwnna. Oh, na! Mae hwnna'n No, dechrau no. really dda, ie. Anffodus. Uh-oh. Right, ble mae'r TNT? Oh, jeez. Here we go. Bant da ni. Oh, mae teleportio. Yn syth? Mae hwnna'n drist. O, i cael y crate. Okay. Na? Na, mae'n newid meddwl. Oh. Oh. Wow. Nice, 24. Oh my god. Falle mae'r supplies yn cyrraedd yn lle perig, de. Ti'n meddwl ti'n saff o fyna. Ond un airstrike, ti'n ffli allan oes. Oh god. Be yn y byd ni'n gallu neud fyny? Heb brifo. You reap what you sow. Dwi'n meddwl dys gen ti dim option ond i brifo y mwydyn eich hun fan hyn. Oh, actually, Okay. na. Not fair. Okay. There is no audience without Oh, great. Cool, dys gen i 0 ranged weapons ar y foment. Nice. an angry worm cannot be rushed. Oh, fi really ddim yn siŵr be i neud, though. Oh, dys gen i dim dynamite. Caused by running. No. Time heals all. Oh my god. Oh. Rwy'n methu Did he darllen hwnna. Beth oedd y rif hwnna? Just like... Ti di gweld enwau fi? Yeah! Enwau'r criw. Yeah. Neis iawn. Oh, na dyna chi- bach ah. o le. Watch it. Dwi di agor lan y twll. Oh god. Ti di lledaenu'r toll. Ah, oh. peidiwch blocking Oh. ni mewn. Rwy ddim Oh, eisiau I bod got- mewn fan hyn efo fe. Hwnna'n really clever, actually. Fight to the death, now! Yeah, hwnna'n clever, actually. Yeah. Yeah. Hwnna'n. Da iawn. Right, here we go. Sut ni'n mynd i wneud hwnna? Come on then. There's nothing to worry or fret over. Ti'n trust Owain, wyna fi? Ti'n mynd i ti gallu trust ydi. Bad call. Well, chdi commitio un kill o fyna. Falle. Often comes in small. Digon tig. Fi ddim yn dangos tueddiad tuag at unrhyw... O, un ble. person yma, de. Yn amlwg, ti'n wedi darllen The Art of War Fifty gyda boi hit. Chinese na. Machiavelli. Na, Machiavelli. O na, Sing Tzu oedd. Yeah, Sing Sing Tzu, yeah. Sing Tzu. 50 The gun Prince- hyn. Worm stinger. Ie, dim yn gwybod. He who laughs last. Dim cla. What? What the hell? Fi- Whoa! What? Beth oedd hwnna? Ddim yn gwybod. Okay, let's use a new color for this little piece over here. Go on, Owain. Warren. Let's make a happy little Hedfan uwch ben pawb. Dwi'n mynd chadi hwnna. La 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 la. Dwi'n backflipio. Double tap. Double tap. Double tap. Fuck Double it. tap. Oh man. Dyna ti. Oh,
Kind of. Yeah. Yeah. O, dwi di llafu. O, ti di O! dal Emrys hefyd. Get it? Ti'n dal fi o'n gael? What? Sa'ch ti'n gael survive hwnna? No. Oh, crafting. Rwy'n anghofio i gallu craftio stuff. Move it. Oh, na. Uh-oh. Awesome super ship. Super... mae gallu headphone. Bydd hwnna ddim yn digon. Oh my god, 25. Oedd. Bydd ddim efo efe'n hwsi yn gwneud hwnna. Ie. Rwy'n ffordd mor fe'n gwneud like 1 damage pob bullet o flaen. Nah. Dibynnu... I don't know. Os mae'n headshot neu rhywbeth, I don't know. It's a crap one ydy. I defnyddio chest term. Mae Morgan yn controlio centre the board o fan. Yeah. Mae'r joke a'r banter o'n i'n gyd o'n un confined space wedi gweithio allan. Oh shit. Dwi di meso lan. Rwy fi'n... Dwi di... A dwi ag... Oh, piss. Dwi di accidentally craftio rhywbeth. Oh dear. A dwi fi... Beth fi wedi gwneud? Dwi di gwneud rhywbeth. Oh, sentry. Oh, na. Ddim sentry. Oh. Oh, sentry. Oh. Diddorol. Diddorol. Dwi wedi wastio na! Dwi wedi wastio fo! Yeah, achos... So Dwi wedi wastio fo! Yeah. Oh, pine. Mae'n hollol pointless. Ydi. Reporting for duty. Come on then. Oh. Oh, hello. Well, I wouldn't worry too much about that. Ouch. It's magic. O, mae'n gallu efo knocio fo allan o'r... Let go with your Hwna. Hmm. big bang. Often comes in a small box. Mor falch rwy fi'n mynd o dan y dear fan hyn. Okay. Alright. Diddorol. What? O, Methu this is gwneud all... unrhyw beth o'r bloody dyn hyn. Pam o fel sydyn ni'n cael dim fucking boxes rwan? Yeah, achos pro moves yw e, pro thing. Oh! Oh, da iawn. Syniad gwych. Ddim quite ar target though, ond... Let's use a new Mae'n tricky achos o rhaid ti ysgoi yr tank olew thing yna. Hmm. So yeah, digon teg. not yours. Let's have some fun. Oh, os mae'n syth lawr. Oh, wow. Ooh, just dim digon fan'na. No. Dwi'n y crafting phase o'r game ar hyn o bryd. Yeah. Rwy angen mwy bogi special sauce. Banana seeds dwi angen. Hmm. Oh. I'm like a bird, I only fly away. I don't know where my home is. An angry word cannot be rushed.
Yes! Oh, wrong. Yr un wrong! Yr un wrong! Oh my god! That's nice. Yeah. Sorry, I dwi'n hacio... Oh, That's an good. hack, Yeah, voice thing to yeah. Voice thing, So, fi. fine. Yr un wrong. Lovely. Lovely. Brilliant. Sut ti mor lwcus yn gem ma? O, dwi wedi ffwcio o fyny! Sef sôn am y to na? O na. Sut fi cael bloody banana seeds te? Like, o par un? O, box, eich di gael o boxes. Ond yn e? Ti'n mythi dismantle banana seeds? Oh, mae'n tricky Rubbish. nawr. Cos... Fi'n mynd i gofod wneud penderfyniad fan hyn. Oh. Neud siŵr am- Ti'n anna berthu Emrys chdi for the greater good i chdi gallu... Mewn dan off y chess. Fire in the hole. Oh no. Hey, you i chess, ys o'n stream hwyl. Oh! Na. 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 Ooh. Oh, na, Oh. man. Na. Because I set my worms and, like, symud y camera pryd, like, o'r peth sy'n Yeah, ddiddorol. fi'n gwybod, yeah. Mae'n rwystredig yn dweud. Yeah. Oh, well. Mae'r gem yn rwystredig. Fi'n joio fe. Oh, dyna bloody box. O'n i eisiau stream dolyg ar gyfer Be? Star Citizen. Oh. Gwir gem yn chwarae lle, ti'n ddol? Blowtorch! Oh. Great. So, yeah, good. Oh, man. Not too bad, actually. Ah! Oh, God. Mae rownd hyn ddim yn mynd yn da. Na, fi, ie, cytuno. Ugh. Ain't alright. Oh. Uh-oh. Hey, ydy rhywun o ti wedi prynu Stadia hardware o flaen yna? Nah. Nah. Byddwn ni ddim. Like- Am £5 off eBay. Na, mae gen Oh my i... god. Ta be, wedi effio fyny fucking eBay alerts fi, ie? Yeah. Na, Oh my- literally, roedd blwyddyn diwetha, mewn gwaith, roedd un o'r teammates fi'n ffeindio deal ar Right. Google Store am Chromecast. Roedd ti gallu prynu Chromecast Ultra Ie. efo Stadia controller mewn package o enw Stadia Pro. A roedd ti'n cael, like, mis o Stadia yn rhif. Yeah. Am £18. Do? So roedd ti'n cael Chromecast Ultra, sef a Chromecast 4K. Yeah. Ac controller, like, you know, bloody Stadia controller, am £18. Ar fynd fel arfer, like, Cool. 60. Yndi. Hint, neu rhywbeth like Mae gen i fi Chromecast Ultra na i... Yeah. So be, mae hwnna'n So, awesome. 'Cause mae'n Android gwych. TV dio. Yeah, mae'n gwych. So, dim Chromecast ydi o Android TV dio. Oh, ti'n cael un efo Android TV, nice. Do. Mae o'n... Nice. So be, mae Chromecast yn handi, ond really limited, A mae hwn yn literally yn Android TV, you plug fewn am £60. Yeah. Dwi'n lyfio fo. Mae gen i Samsung TV, a mae smart TV features hwnna reit da, Mae bod dim mynd trwy'r Android TV fan. Yeah. Nice. Ond ie, ond apparently mae controller Stadia'n really neis dynyddio. Mae'n iawn, ie. Oedd un o ffrindiau uni ag ysgol fi, oedd o wedi prynu fo. Nice. Oedd Yeah, oedd o'n committed i Stadia, a oedd o'n... roedd fi'n un-service da, like, pryd roedd fi'n dynofio y trial, roedd fi'n gweithio really nicely. Ie, nes i chwarae... Be? Mae'n a bomb mewn y thing! Wow!
Ce? Rwy'n fynd mewn y cart! Na. O building oedd o? Ie, Ie. rwy'n fynd mewn e. Fuck's sakes. Ond ie, rwy'n prynu y bundle hwnna, so rwy'n cael y 4K Chromecast, dim yr un smart, just normal Chromecast un, Ie. am £18. In like way o dan beth mae'n mynd ar ei hun. Ond nawr, oherwydd mae Stadia wedi shut lawr, nhw wedi refundo fi. Oherwydd rwy'n mewn bundle Stadia, so... Mae'n rili da. Dwi wedi literally cael Chromecast Ultra ar rhif. Nes i brynu un gem i chwarae fo met fi. Sniper Elite 4, dwi'n gysio? Oh yeah, good game. A dwi wedi cael pres hwnna'n ôl. Nice. Nice. Good. So nhw wedi cael lawr gafon gwbl Stadia, dyn nhw? Ie. Oh, gatyn. Pwy... Google oedd e? Yeah. Mae Stadia just entry newydd ar build by google.com. O, ie, dwi o hwnna fyd. Lots o, gobeithio neith PlayStation iwsio, ond nath PlayStation prynu gaicau Oh. ar gyfer hyn, unrhyw, blynyddoedd yn ôl. Dy'r technoleg ddim mor dda, ond... Swn i'n syni fatha streaming service. Okay. Yeah. Dwi'n gweld, dwi'n meddwl fydd Stadia Technology yn power o be bynnag nesaf sgyn Nintendo, dwi'n convinced. Really? Lle arall eithaf nhw? Not sure. Mae'n gynnwyd technoleg ma, mae ffordd mae gemau fideos yn mynd yn y dyfodol, fydd y general consumer yn hollol iawn efo streamio stwff. Yr unig un sydd ddim efo technoleg back-end i wneud stwff ydy Nintendo. Mae Sony efo technoleg y hynna mae'n wedi prynu, proprietary, a mae Xbox efo. So mae nhw'n out of the question i Google. Mae Google efo server farms a'r know-how a'r technoleg i gynnig iddo fo. Os ydych chi'n recwpio costs wrth... So... Dwi'n meddwl... Ie, rwy'n meddwl... So ffordd da i Nintendo, sef ers yr Wii ymlaen, neu ers y GameCube ymlaen, maen nhw yn all about ddim... So, di technoleg y hardware roed bod yn awesome na do. Na. It's been cheap technology. So, bydd i ffordd gwell i chdi gallu chwarae third-party games ar Nintendo. Maen nhw'n gallu maintainio dal neu consoles dim mor powerus. Ond hefyd gallu cynnig... na. AAA games, ie. Na, os mae hwnna'n lladd fi gyda blowtorch. Yes! Yes! Shut up! 30. Na! Cael hwnna. Ges i fe, yeah. Oh god. Defeated by what you love most. Ie, bydd hwnna'n gwneud sonwyr. Oherwydd mae'r technoleg nhw wedi creu am Stadia yn technoleg really da. Yndi. Ac i just taflu fe i ffwrdd. Very Google, ond just... Mae'n mynd yma MO Nintendo hefyd. Dyn nhw byth yn creu top of the line consoles efo technoleg awesome. Mae'r technoleg o wastad 5-6 mlynedd sol y curve. Mae un o'r complaints fwyaf am y Switch, un o'r ei pryn, ydy'r ffaith mae third-party games ac ydych da fucking trash yn nhw. Yeah. So, maen nhw wedi bod yn lawr lôn ma efo Ubisoft yn... So, os eisiau chwarae Assassin's Creed ar Switch yn Japan, ond y streaming version ti'n gallu neud. Yeah. Oh, wow. Dwi'n meddwl, mae'n neud sens da. You hear it here first, lads. Called it, dyna beth i beth i'n dweud. Right, 1 a 2, I suppose, but pretty much 1. Alla i weld Nintendo streaming powered by Google. Neu hynny'n cael gwared o Google yn gyfan gwbl. Yeah. Yeah. Cos, pwy sydd efo'r data farms i'n gallu cwpio fy load na? O cwmni sy'n rhedeg YouTube, ie. So. Yeah. Yeah. So, mae'n... Like, a ffordd roedd nhw'n actually, like, cael ar y stadium really weird hefyd. Like, a ffaith bod nhw'n just... Allan o'r, you know,
out of the blue just mynd, o ie, mae'n cael awr nawr. Dyma, Like, roedd nhw'n dweud wrth pobl, na, mae ddim yn cael awr. A roedd nhw'n literally, like, rhoi update i'r SDK dydd cyn roedd e'n troi lawr. O'n i'n... Y What? boi dda bod yn giant spawn fain, Gyrsman, mae'n mynd hyn a Twitch o'n, mae'n podcast bob dim wrth. A oedd o'n siarad am y stadion cael. Ac oedd o di siarad efo lot o developers oedd i gorffan. Yeah. Oedd un developer de, di cael y SDK newydd de, 48 hours cyn... Na do! 18 hours cyn i'r press dweud lle'n cael, iawn. Ond oedd o'n dweud... What? Yes, love to see that. Love to see that. Fan o hyd yn imposib! Ac oedd o'n dweud... O ran rhedeg hwnna i hun, na Linus Tech Tips oedd o. Yeah. A oedd o'n dweud, mae profiad developers yn really da, as in, gath o'i talu straight away, a bod dim, ond just fod stadion hun yn fucking shit show, ie. Oh, grow up. Sorry. Ond ie. Ond, munud... Really? Yes. Diolch, Morgan. No. God's sake. Ah, ti'n cael... Oh, man. You know what? Ti'n mynd i difaru wneud hwnna. Shit! 7, 6, 5, 3... Watch. Ond ie, gytid, stadion technoleg da, ond o'ch ti'n gwybod from day one, y ffordd, Yeah. charge o 40 quid am game 5 oed i streamio. Yeah. Na. Gryd. Like, bydd fi'n gwneud sanwyr os nhw'n gwneud, you know, like, subscription. If ti'n gallu prynu games ac subscribe o iddo. Oedd. Right. Yeah, tell me beth sy'n mynd digwydd fi'r un Xbox. Hwyraf, ti wedi trio yr un streaming service Xbox? Yr un ffein gael stadion, yr bydd stadion gorffen, nath o cael, bod i, dwi wedi dweud newid enw mwyn unwaith ar Discord, King Kong Small Dong ar Discord fi. Ie, dwi wedi dweud. Oedd efo stadia, a dyn peth stadia gorffen, nath o prynu Xbox Series X, a cael Xbox Ultimate. A mae o'n dweud fod o safon i rhywun eitha fo sydd ddim yn full-on gamers ytha ni yma. Hollol ffain. Ond hefyd mae'n boi'n reit tecu. Dwi'n Yeah. Yeah. Oedd o'n mwy na pleased o fo. Beth nes i cael o'r stadia, o'n i'n mynd allan, pam i cael pobl fewn i'r drws i defnyddio ecosystem stadia de, pam sy'n integrate o stadia i Google Play Store, So, lle, oh my god! Streamio fucking mobile phone games in the browser, Mobile phone games in a browser. Just rhywbeth i cael consumers i defnyddio'r ecosystem, ie. Dwi'n gwybod sy'n hollol awful, ond... Oh my god! Beth oedd hwnna? Pwy eisiau bod wrong? Oh! No. Yn i'r stadia rant fi. Ond, Uh-oh. Hello, Morgan. Sut wyt ti? Hello. Dim diolch. Oh, shot da. Oh my god! Yes! Beth oedd hwnna? Yes! Beth oedd hwnna? Yeah! Let's go! What was that? Oh, yes, rhoi angen bod yn right o falus fan hyn. Hyderus fan'na. Jeez. Okay. Yes! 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 Morgan, time for you to leave this world. Da fi'n arall.
Ti'n siŵr am hynna? Ie. Wyt ti'n siŵr am hynna? Wel, dim nawr, ond ie. Dim am hir. Oh my babe! Sy'n dod yn allan? What? Sut naeth hwnna'n redig allan? Yes! Sy'n dod yn allan ar ôl dim byd? What the hell? That's bollocks. Hacks, Sy'n dod Morgan. yn allan? Wyt ti'n Beth gweld... yw'n hacks ma? Emrys, rwy'n gweld y braich Morgan, like symud fel hwnna. Just cyn i'ch... Class, yeah. Mae cael hotkeys I disable our weapons ni. Lag switch. Lag switch. Lag switchio. Yeah, mae cael lag switch. Lag switch. Ys no oed o dwch. Ie, mynd nôl i'ch dwll. O, fanna. Alright. Oh my god, where this thing was ages! Huh? Oh. She Yeah. built rhywbeth ages yn ôl. A wan dwi'n sylweddoli fod o dal gyda fi. No, na. Oh my god. Hwn yn mynd I bod yn anodd. Oh, na. Oh, go on. Go on! Os ti'n survivio hwnna de, hacks. Wyt ti'n gweld y Oh my lag? god! Wyt ti'n gweld y lag fanna? What? Roedd y lag switch. Roedd hwnna'n y lag switch fe mewn action. Guys, fi ddim yn mynd I ennill anyway, so let's get over it. Get over it. Dyna exactly beth roedd rhywun efo lag switch yn Hacks. dweud. Yeah. Beth ti'n pan yn neud yma, man? Beth ti'n pan yn... What? Hyn yn, like, big brain pro game a move. Ni ddim yn deall. Mae'r ymenydd fi yn rhy fach I deall. Yeah. Pro game a move hyn. Mae rwyf hwnna'n, like, psychological? Yeah. Psychological? Dwi'n mynd am hwnna. Hmm. Dwi'n efo bits of a weapon. Mae just blowtorch mewn I bet. Mog am dyn hwn. Na, fi ddim. Mog am dyn hwn. Gyda pedwar, come on. Rwy'n, ti'n dyn hwn. Na, fi methu ennill Mae'n defnyddio rhyw fath o bunker buster neu rhywbeth. Na, dwi'n iwsio fo. Ie, ond mae gyda Owain un neu rhywbeth, you wait. Oh, O, dwi'n iwsio hwn, allaf. Check, dwi'n iwsio hwn. fi'n poeni am. So yna. Oh, here we go. Oh, what? Sut wyt ti, like, mor agos i'r dŵr? Ah, fi wedi marw, man. What the hell? What? Ti'n defnyddio hwnna I pigol am boxes? Pigo stuff. O, mae wedi boddi'r yn gweld na! Mae ddim yn weapon, mae'n like box picker lan. Ti'n defnyddio fe I pigol am boxes, ti'n methu cyrraedd. Ah, fi wedi marw anyway. Mae'n mynd I Yeah. cael fi yn y Hwyl dŵr. fawr, Morgan. O, gwy Hwyl amser fawr. o. Hwyl O, fawr. sy'n gwy amser o. Hwyl fawr. Pam yn y byd ti'n gwneud yna? O, Fi ddim yn gwybod. Pam yn y byd I ti wedi gwneud hwnna? mba. O'n i'n gweithio sef o'n... Dwi'n mwysio chwystau fanna fyna ni. Oh, 383. Hwyl fawr, Morgan. What a pitiful way to die. Pity the fool! I pity the fool! Man. Oh. Gat in. Hmm. Pity the fool.
O, jyst mynd am y, iechyd. Ond... Ie, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. I know. Da. Dwi'n dragio hwn allan. Ie. Dwi'n derbyn hynna. O, ti'n o difri? Mae... Mae'n mynd amdani. O, got a 4! 14 seconds. Na! Oh. Mae'r game hyn yn crap! Wow, nawr. Wyt ti'n o difri? Ofalus nawr, Wyt ofalus. ti'n o difri? O. O, ti ar ben e nawr. Cynnal. Rwyf... Iawn. Hwna di piss fi band. Bod yn stuck ar y damn gun hwnna. Ti'n... Diolch game. Mwa, perffaith. 10 out of 10. Morgan. Jeez. Chdi dweud hynna. Ie, gwasgu eich hack button. Stuck ar y gun button. Hwna beth wyt ti'n gwasgu hwnna. Dyw hwnna ddim hyd yn oed synwyr. Great, great. Nawr beth rwy'n gwneud am hwnna. Os gyda ti shotgun? Gyda ti shotgun? Doi shotgun. Wai, mae'n just mynd i roi un arall. O ie. Ond mae ddim yn gyda, you know, loads, so... Angen banana seeds I creu teleporter. O, os gyda ti, airstrike? Na. Oh. Oh. Great, look at that. Os rwy'n fy... Os rwy'n ddim yn cael ei stuck ar y bloody turret. Yeah. Oh my god, beth di hwnna? Mega turret. Chunky turret. Oh. Ooh, chunk. Oh. Oh. Speed will come later. Oh. Stad. Oh. I know. Oh, Oh, decent. come on. Rwy'n stuck. Absolutely stuffed fan hyn. Na, mae dy ti bazooka. Mae dy ti stuff yn does. Be sy'n dy ti? So fi'n gallu... No, bai, actually, paid dweud. Fi'n spoiler fe. Oh, okay. Jeez. A ddim yn cael y crafting thing yna, Oh. Ooh, clever. Electromagnet. It's just a magnet. Ddim yn pan ydi. Oh, tro cynta yna, Owain. Rhythm cael nhw raffs ar ôl. Oh, na, okay. Ti'n gallu neidio ar yr un ledge yna? Rwy ddim. Na, yr un arall. Ie, double jump fan'na. Bydd ti yn, os ti yn gallu neud e. Gwylio nawr. 9 seconds. Yeah, see? Ia, rwy'n methu Ond, gwneud ie. unrhyw beth fel fan hyn. Na, ti'n iawn. Alright. Mae gyda ti blowtorch! Oh! Bron, though. Mae'n cofio, mae'n gallu just sling o bombs lawr fan a ti'n stuck. Ond, mae dy ti mwy o iechyd, so... Mae hwn yn diddorol iawn. Oedd y gêm arall yn dda hefyd. Fel gwyliwr. Rwy'n sy'n wir yn hoffi'r gêm yma. Fi'n hoffi'r tactegau yn y munudau olaf. Na. Na. Right. Whoa, ewch I ffwrdd o fe, neu mae'n mynd I cael recoil damage arno ti. So, symud I ffwrdd, a wedyn... No, mynd nôl. O, ti'n mynd? Mynd nôl. Okay. Oh. Rubbish. Bron, though.
Bron? I'm like a bird, I don't fly away. Oh, pwy sy'n mynd I fod yn ddewr? Na. Neb gallu cael hwnna. Don't know. Dwi'n methu... O. Na ti. Take a banana seeds am ninja rope. Gallu ti neidio dros fanna, Emrys? Oh, alright. What? Nice shot. O. Oh, Christ. Mae hyn yn... Ddim yn dda. A ti'n mynd ar fel fanna? Okay. Nes... Le ti'n gallu... Yeah. Mae'n moco ti. Oh, mae'n moco ti. Light the beacons! Na, ti seriously. Rhaid ti bod yn tactegol gywir fan hyn. Oh, right. Os ti'n neidio ar y ledge, like, a little bit yna, like, mynd ymlaen. Yeah, there we go. Yeah, mynd fanna. Ac eto, os ti'n gallu. Yeah, there we go. Nawr, ti'n seithi fanna. Ond, pa guns arall ti gyda? Na, ti'n rhy agos. Mae'n mynd I brifo ti. So na, mynd yn y lip arall. Just lawr ychydig. Yeah, just fanna. Nawr, seithi lan. Seithi. Oh. Mae'n iawn, mae'n iawn. Mae'n iawn. Ti'n okay? Na, mae'n mynd I cael fi af y bomb, and mae'n just mynd I slip it right lawr. I don't know. Na, mae'n just cael bloody goddamn girder arall. Oh my god. That is sick. Tacteg ei ffantastig though, ond... Biff I can even in nawr. Rhoi. Na, fi ddim yn gwybod beth sydd dy ti. Dim byd! Rwy'n cael dim byd nawr I mynd trwy hwnna. Pa gun sydd dy ti then? Bazooka. Beth yw hwnna? Actually, mae gen I... Oh my god! Oh my god! We could do it! Oh! Yeah, nice one! But we Pro just- game a move! Cofio bod hwnna gallu mynd trwy'r girders. Yeah! Oh, Un jeez. slip up. Ond mynd am y iechyd, surely! Oh, mae'n mynd I roi good arall yn diwedd. Oh, no. Oh, yeah, ti wedi marw. Yeah, hwnna mynd I dinistrio'r girder. Syth lawr. Syth lawr. Oh! Oh, yes! God, ti'n mynd I neud Yes! Ti'n mynd I neud Come on. Falle. Oh. Oh, yes, I mawr. Yeah, come on, boys! Oh. Wait, Da iawn, Emrys. wait, what? Da No! iawn, Emrys. No! O'n I fel, beth sy'n bod gyda ti, Owain? Ti di colli. Rwy'n fi'n meddwl rwy'n fi wedi survive o hwnna. O'n i'n moch yn trio fyd. Na. Rwy'n fi ddim gweld y grave fi'n explodo. Ah, Well played. Chwarae teg. Well played. rwy'n ti'n rhoi fi Right. hope fyna ar y diwedd. A just O, gyda fi un honey gyrfa vein arall. ffwrdd. Ah, nice. O'n i'n Oh, pan just boddi chdi. Beth yw... Oes na schemes arall ni heb wneud? full wormage? Oh, ma' hwnna'n ridiculous, though. Mae hwnna'n para fel 3 eiliad, yn dweud? Yeah. Dwi'n mi amser am un gem arall a un full-image arall. Alright. Okay. Yeah, a fi. Nai 50 destruction scheme. Alright. Classic scheme? Oh, classic. Ie. Yeah. O, dych chi'n rhin lliw, Oh yeah, pan fi'n lliw? Oh. Pan dwi'n feitio. Ready. I'm ready. Do. No, Emrys. Ar y brig heno. Ie. Dwi bod yn prepare yn hyn am yr Yep. worm streams yma.
Mae'n andig, dwi'n falch, cos dwi'n cael y wins fo wan. Cos ddim yn rhaid i chwarae dyna. A tan dolyg nesa. Geith hwn fod yn dolyg thing ni wan de. Ie, dim ond... Ond dolyg, ie. Fe'n ni gael chwarae hyn. Oh, wow. Oh my god. Oh. Wel gan, be careful what you wish for. Hwn yn rydyd i chdi mynd i troi fan i hynllef. Yeah. Pwrpas y gêm yma, Owain, ydy bod y last man standing. If you can get a win. Last man standing? Ie. Yeah. Be ti'n meddwl? Ond yn pwrpas pob cyn Worms. Ydy'n pwrpas y gêm yma. Dwi'n teimlo ti wedi bod yn stryglo fe hynna. Oh. Smack talk fi dwi'n Right, diolch. Sophisticated smack talk fi. Yeah, fwy o'r riddle fyna, Emrys. Riddle. Answer me these questions three, gan Emrys. The laughs come from the back. Oh, aye. Alright. Ti gan teg? Ydyn ni'n gallu weipio Morgan mewn 2 go. Let's give it a good go. Oh, classic. Ni methu... A response fi yw'r smack talk Crafter. yna. Hwna'n objective again. Yeah? Yeah, that's good. Oh my god. Ydy'r tŷ bach hwnna cael coesau? Coesau? Ydy'r tŷ bach hwnna Oh yeah, mae defe coesau. Hwna'n cool. Oh, Farang. Reit, y rhan curiosity, faint o pobl sy'n streamio WMD this very second? I don't know. Let's have a look. Yeah. Oh! Go on. Na, 5 stream. Oh! Wow, 5! A mae yna 4 stream yn chwarae Worms. Mae'r un efo 13 viewers ar y top yn Dutch. Na di, German, efo Ends of Onsfat Warzone 2.0 a mae'n chwarae Warzone. Pam ydi hwnna? Ddim yn ogan arall, Geek Femin. Yeah. A ddim yna Jadamise Set. Oh, no! Oh, no! Ww, lle yna? Ie, so ni'n ail streamer am Worms. Ail. Yeah. Come O on! na, dan trydydd stream. O ia, ail, ia, dibynnu beth i metric chdi. Ddim yn countio'r un cynta. Na. Oh, no. I'm a coming. Right. What are you even in? Oh, mae Emrys yn beth yn y blaen yn dwi. Na, dwi ddim. Di'r bars am byd. Morgan sydd o'r momentum. Momentum, fi wedi colli'r 2 game diwetha. Yeah, momentum. Sy'n gymryd. Mae Worms chdi wedi rhoi
gwasgaru yn really da ar y cae. I love it. Oh, damn. Ooh. Oh. Damn! Oh, dear. Bum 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 bum. Right. Oh, hwnna'n... Doo-be-doo-be-doo. Oh dear. Oh nah. Oh nah. Oh, nah. Oh. Oh, nah. Navy blue. Not too bad. Hmm. Rwy'n wedi gweld y gêm newydd hwnna. Mae wedi, Be? wedi cael ei galw. Fine. Rhywbeth dwi'n ei gofio enw fe. Oh, right, okay. Ar y syniad. Dwi'n mynd i edrych ar y wishlist o Steam rwy'n adre fe i fe. Heddiw. This is how we do Hey, High on it. Life. Iron Okay. Life? Yeah, mae wedi dod allan. Mae'n like, kind of like Rick and Morty style. Oh, mae'n cael... Shooter game. Mae'n cael yeah, panio. Ydy e? Ydy Mae'n cael review uffernol o gwael ar Eurogamer. Mae'n cael Yeah. very positive 89% ar Steam. Na, allan, Eurogamer, chdi. Eisiau allan nawr. Ti'n big Rick and Morty fan? Rwy'n hoffi e. Rwy'n ddim like super fan, ond rwy'n hoffi'r show. Dwi eisiau troi Warhammer newydd na. Warhammer. Rwy'n sy'n dim... Wel, Warhammer 40k Dark Tide. Oh! Yeah, but pa type o game ydi hwnna? Fatha, wel... Oh my god, o'n i am dweud, Made of Scare thing. Okay, fydd yr un... Fatha class-based shooter for PvE, ie? Oh, right. Oh, cool. Fatha round-based, fatha Left 4 Dead, dwi'n meddwl. So, mae ar Game Pass hefyd. Oh, really? Oh, nice. Mae hwnna'n Yeah, cael I- reviews da. Okay, ni definitely angen trio hwnna. Oes. Os mae'n fel Left 4 Dead, then... High on Life review, a mediocre Right. shooter. Dan ei Mediocre shooter with an unfunny attitude problem. Oh. Ond mae'r un Warhammer 40k Dark Tide yn... Mae hwnna'n reit... Mae'n cael reviews reit da. Ydy e? Wel, ma episode 2 Made of Skin dod mas dydd Iau. Dydd Iau hyn. Yeah. Nice. 15th, yeah. Nice, okay, ni angen chwarae hwnna hefyd. I chwarae... Yeah. Ni wedi cwbl episode 1, so ni definitely angen Yeah. trio cwbl Ni angen Josh, mae Episode Josh angen dau. dod Yeah. in session yna. Oedd e just yn amazing. Oh my Yeah. god. Yeah, rwy'n dynistrio fo ar game. Yeah. Oh my god. Oedd just ddim yn disgwyl faint mor dda oedd e. Yeah, achos... Oedd e just ridiculously o dda, oedd e. Yeah. Oh! Oh! Shot no, nice. no. Shot nice fo na. Mae Need for Speed newydd yn cael reviews da hefyd, which Oh, dwi'n yeah. sioc, cos mae'n edrych yn weird. Roedd hwnna'n cael ei like stealth launch, oedd e? Oh, cos dwi'n meddwl yn ofyn. Yeah. Rwy'n Ie, really dwi 'di bod eisiau Need for Speed da. Rwy'n fi'n carry, you know, Underground 2. Ie, hwnna, mae gen i fi hwnna, dwi'n chwarae hwnna'r Dolphin Emulator. Nice. Ond, Basket X. Ooh! Oh! ie, dwi wedi bod yn y broses o dal i fyny, to goffan games gyda'r Steam fi. Yeah. So, eisiau offer Inscription yn ddiweddar. Yeah. Okay. Oedd hwnna'n Nice. un o'r games, hwnna'n wastad yn top 10s bobl blwyddyn Ie. dwytha. Ie, game cardiau di o.
Gem cardiau di ar y gwyneb. A mae'n... Nes i stryglo mawr yn gynta. Mae'n a lot o twists and turns i gem. A nes i really enjoy fe'n diwedd. Yeah. So, os ydych chi'n chance cael inscription, highly recommendio fo. Because it goes to places. Alright. Diddorol. A dwi'n chwarae Slay of the Spire. Gath hwnna reviews da bod wytha fyd. So dwi'n y broses o chwarae hwnna. Game cardiau dwi'n hefyd. Yeah. Yeah, oedd hwnna fel tebyg o fynd i clywed i fel Dicey Dungeons style. Ia, fatha rogue style card game. Yeah. Oh. Ti'n hel cardiau ar yn chdi, neu deck chdi'n well a felly. Yeah. Mae bach mwy involved na Nice. Dicey Dungeons, ond di ar un premise ydi o. Mm. Ti'n gael dewis path a bod dim, so... Dwi'n y broses o chwarae hwnna. Nice. Right. Roedd Callisto Protocol yn cael rough launch hefyd. Do, mae'r game yn dda, ond mae'r performance PC yn awful, ie? Yeah, hwnna'n real Na, ni 'di siom. clywed. Roedd fi'n edrych ymlaen at un hwnna hefyd, ond... Mae'n mynd i just aros Yn... fwy optimised. Neu Ie. pig fel anes seil neu rhywbeth. A rwy'n wedi bod yn chwarae Cyberpunk eto hefyd. Oh, okay. Wedi dechrau roi hwnna ail go. Ie, nes i really enjoy fo disgwyl blwyddyn ar ei ail god o fo, de. Ie. Fatha, first playthrough fi, 21 hours. Second playthrough fi, fatha, 120 hours. Nice. Nes i absolutely bob dim yn efo, de. Nice. Ie, So, rwy'n fi'n chwarae fe like, ar launch. Ac rwy'n Ie, fi'n dwi'n like, cofio. rwy'n fi'n cwblhau like yr intro kind of Ie. thing. Act 1, rwy'n fi'n cwblhau Act 1. Ac wedyn rwy'n fi'n just gadael fe, oherwydd rwy'n so many issues. Rwy'n fi'n methu Ie. cwblhau y side missions or like glitches or anything. Ond, dwi'n dal yn meddwl fod y stori o'r mission bach yn naff, ond mae'r byd yn awesome. Yeah, mae'r byd yn really cool. A nath yr anime, beth yn un fi, o'n un o pobl nath nôl ato hefyd yr anime. Yeah, rwy'n fi'n gwylio Mae'r anime hwnna. yn wych. Rwy'n fi'n really da. Rwy'n fi'n really joio Edge Runners. Ie. Rwy'n gutted bod mae'n like dim on Mwy. un series. Ond rwy'n really Ie, eisiau... Ond mae'n sens mwy. hefyd pam. Yeah. Ond Heb rwy'n spoiler, eisiau felly. like well, mae'n just self-contained story mewn un Yndi. episode, so... Rwy'n eisiau nhw gwneud mwy. Ie. Like, gobeithio bod y poblogau efo hwnna wedi like spurio nhw i mynd i dweud, hang about, Mwy. let's creu mwy. Ti di unlockio y gynna a'r cort yna. Bastard. Na, So, rhyb. pan nath yr anime allan, nath o adio fatha free DLC i'r game. Wyt ti angen ffeindio So- nhw rhywle? Wel, mae'r cort y mission, Yeah, alright. ond mae'r gynna, rhaid chi googlo'r gynna. Cos mae'n un sy'n randomly fewn lle random. Alright. A wedyn, yeah, so, o'n i very much, nes i iwsio net o'r game i gyd. Dim gos nhw'n dda yn y byd, just gos yr anime ddo. Yeah. Yeah, rwy'n fi'n really joio'r anime. Oedd ti'n gwylio fe mewn Saesneg, neu... Na, dwi'n weeb, so... See, Na, no, Rwy'n- nes i nid o'n Saesneg, actually. yeah, rwy'n fi'n No, gwylio fe syniad prin. efo'r Saesneg, oherwydd mae'n based mewn Night City sydd mewn America. Yeah. Na, nes i... Ac mae'r nes i Saesneg, cymeriad, actually. mae'r main cymeriad enw David. Yeah. Neu Na, rhywbeth. nes i So, Saesneg hwnna. yeah. Hwnna a Dragon Ball di'r unig anime Saesneg Yeah. dwi'n gwachad. Pob arall yn... Un peth rwy'n fi ddim yn... Rwy'n fi'n meddwl un peth rwy'n ddim really hoffi. Un gripe rwy'n fi'n cael, I guess. Oedd y ffaith bod rhai cymeriadau, ond just cael ei introduced, just like that. A like dim explanation o pwy rwy'n nhw yn. Oh. Like, beth oedd yr un efo'r mustache, y cowboy dude? Oh, ie, ie, fod y dreid, ie, mae o'n... Roedd fe just appearo mewn un episode, and I was like, pwy di hyn? A roedd fe ddim yn name o fe tan yr episode Na. nesaf. I was like, pwy di byd Dreidfo. hyn? Ac hefyd, pryd rwy'n nhw'n siarad ar like phone calls, roedd y Ie. dialogue yn really strange. Roedd nhw'n like, Wow! like, oedd ti'n sylweddoli hwnna?
Like ar y phone calls, or efo dialogue yn just What? weird. Yn y DLC missions ti'n textio fo. Yeah. Ond like ar y anime, or efo phone calls, Yeah. and like, rydyn nhw'n like repeato geiriau? Like, Ar I didn't get that. ar Spotify... be oedd o? Ie, be oedd y gair yn eisiau? Ie, ond ar Spotify... Rewind fi, neu Spotify... Rewind oedd o? Yeah. So I think that's the bit of Spotify. Number one song fi blwyddyn dwytha ar Spotify, most listen, oedd the theme song anime yna. Nice. Yeah, So- dwi di bod yn gwrando fe repeat heddiw. Ie. Oh no! Mae can yn awesome. Yeah. Ond oedd y cana... Oedd y cana yn bodoli yn Cyberpunk blwyddyn dwytha. Yeah, rwy'n fi'n meddwl, rwy'n fi'n clywed e in-game ddoe. Ie. Na dim ddoe, dydd cyn. Like, just o shop, and I was like, oh, I don't know. A car or anime. So, mae o'n... Na eisiau joio fo. Yeah. Ond dwi dal yn meddwl fo stori Cyberpunk 2077 yn... Rwy heb di chwarae cyfan gwbl eto, so Na. yn siŵr beth mae o'n. Mae yna lot o endings yn diwedd, ac dwi wedi cael y secret ending. Ie. Mae hwnna werth wneud de. Rwy heb di edrych ar unrhyw un o'r endings eto. Rwy'n mynd i eisiau bod yn surprised. Sôn am endings, mae Emrys i gorffen hwn. Oh! Oh! Actually, dwi e ddim. Mae dal... Rwy'n dal mewn e. Sy'n eisiau ddim goffa na? Sa'n gwybod. Sa'n gwybod. Yn mor lwcus. Oh, yes, i fawr. Wow. Wow. Shit, dwi'n di crafftio'n byd? Na Ti'n fi. methu? So'n Mae'n crafting! classic. Na, mae'n classic. So mae fel Worms Armageddon neu Worms Original. Just ddim crafting pryd hynny. Ond ie, Emrys, I ti'n gwybod, oedd na purpose i'r dialogue ar y phone calls yn yr anime? Like, pam oedd nhw'n siarad mor weird ar y phone calls? Ti'n fel? Like, Cos nhw'n actually'n siarad na di. beth ti'n meddwl? Nhw ddim yn siarad fel hwnna mewn y game, though. Like, mewn y game, pryd ti'n ar phone calls efo pobl, nhw'n siarad normal. Ond yn yr anime, nhw'n siarad really, like, odd. Like, we're going down into the car. Like, we're nhw'n, like, repeato rhoi geiriau a, like, just siarad mewn really weird ffordd. Os ti'n ail gwylio fe, Ie. edrych allan am hwnna. Roedd hwnna'n, like, really kind of, pryd rwy'n fi'n gwylio fe, roedd fe'n, like, you know, take o fi allan, tipyn bach. I was like, how are nhw'n siarad mor weird? Ond lot o slang yn efo de. Chwm. Lot o chwm. Yeah, come on, choom. That's so Cwm mi. Cwm mi. preem. O, na, mae na health yna. Okay. Roedd ddim angen health. Okay. Rambo. Ti gyda un shot arall. Paid methu hwn. Oh my god. Fantastic. Oh yeah. Hey, newydd edrych ar Discord consoles retro Emrys a gweld y Sega Power of Tower. Nice. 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 So mae dy ti'r Ooh. game a Sega Saturn, Sega Dreamcast a Mega Drive. Fantastic. Oh, look at Gyd ti that. angen nawr yw Master System. Just Oes. Dwi wedi cael cynnig lot o Master System tours. Oh, wow. Oh, Mae'r shelf hwnna nice. Ynddi, mae'n joio hwnna de. A mae gen i... O, beth dwi'n neud? Oce, so dwi'n mynd hyn. Mae gen i fi, a dyn... Oh, Oh, no. oh, na. Roedd fi'n meddwl roedd hwnna mynd i gwneud y peth rhwng. Oh, Die! yes! Yeah! Oh my god. Let's go. A banana Ond, bomb o fe. Roedd ddim cael banana bomb. Oh, sorry, fi yn. Ond fi di marw, so dwi'n ddim yn helpu. Oh, okay. Beth am... Hallelujah. Danfon... Roedd ddim cael un o'n nhw. O, just mynd lawr fyna a seithi fe... Neu just drop o thing, grenade. Mae hwnna'n neud 40. Neu... Oh, granny.
Oh, brilliant. Diwedd. Boom! Boom! Fyna! Rwy'n fi'n gwasgu e. O, Rwy'n ocê, fi'n ocê. gwneud unrhyw beth. Sorry. O. Oh god, mae fe gyda loads ar ôl, though. Oh. Ie. Ie, fi'n syni... Ie, mae rhaid ti mynd am y iechyd na rhywpoint, though. Oh. Cuddio, Ie. bydden ni yn mynd mewn yr actual... Na, os mae'n cael ranged weapon, rwy'n stuffed. Ie, ti yn. Ie. Am rhaid mouse fi yn y canol screen, yes, ti'n mynd i ffwrdd. Ie, hwnna'n mae'n question, skip- actually. O. Oh, nawr mae ddim. Ie, dwi wedi cael gair o fe. Good, good. Ydy'r map type hyn yn un nawr? Rwy'n ddim yn... like... Beth i cofio'r theme hyn o flaen? Na. Na, dwi'n cofio hwn, chwaith. Oh, yes. Oh! Oh! Oedd ti'n aimor am y health? Ha? Ie? Ti jyst wedi cymryd... Ti jyst cymryd fy lifeline i ffwrdd. When When I swing, I don't miss. When I Nice. swing, I don't miss. Come face me. Oh. Oh, okay. Okay, yeah. Good. Pam lai, pam lai. Ie, falle bydd health yn gollwng lan fan hyn. Falle. Come on, Morgan, gwasgu'r health button ar eich hack. Hack os gwelwch yn dda, diolch. Yeah, mae dy fi Steam Deck sy'n hacio Worms, yeah, fi'n gwybod, yeah. Na, ddim Steam Deck, be nhw'n cael fe? Stream Deck sy'n... You're too close. Dwi'n agos Yeah. hwnna. This- Oh, yes! Oh! Oh my Hey. god, ti'n gwthio fe off! Ti'n gwthio fe off nawr? Os Hey. ti'n bungee jump o lawr, ti'n Mae- just nudge fe. Mae gen i trick. Oh, oh na, mae hwnna'n risky, though. Alright, go on then. Na, Mae hwnna... rhaid chi wneud y diagonal i'r chwith, otherwise ti ddim yn mynd i... Na, ti angen... Alright, ti ddim yn gwrando. You didn't listen. Dyna pam oedd ti'n dweud am y diagonal. O'r chwith. Rwy'n fi'n mix lan fy chwyth a de. Sorry. Rwy'n fi'n... Okay. No! Rwy'n fi'n mix lan chwyth a de. Yeah. Wyt ti gallu just rhoi fi hwnna, Emrys? Like, redo a round? Na, mae rhaid i fe... Mae rhaid i fe... What? Yeah, sort o hwn mas. Hey! Oh, here Hey, diolch, Si diolch. ddim... Diolch, Morgan, diolch am dynnu fi Croeso. eich... Pam gwys i ond un thing yn injure o pan? Appreciate we it. go. Ti'n maca Gem fe. on. Mae'r bloody Gem Worms arall fe te. Na, dim ond un sydd fanna. Oh, dim ond un. 87. Right. Radio, then. Ah. Dun, dun, dun. Oh, mae'n twll mewn fan hyn. Yeah, man, a twll. Ond does ddim byd ffordd, does ddim ffordd arall trwy, so mynd dros. A gollwng bom neu... Oh, okay. Diddorol. Rwy'n trio mynd round. No. Oh, that's pointless. Ai. Okay, just cuddio. Because... Oh! Wow. Bow, bow, ba-da-dum, bow, Gen ti un bow. ninja ropes ar ôl, Bow, Emrys? bow, ba-da-dum, bow. Yeah, sure fod. Bom, bom, ba-da, Ba-da-dum, ba-bow. Ooh, nice. Ba-ba-ba-da-da-bow. Ah. Ah. Oh, no, just play the high ground fel nath Emrys neud I ti a gydro fe mewn. Yeah. Gydro Ie. fe mewn. Na, Yeah, Na, ti'n mynd i ninja Ie. rope o lan arnyn nhw.
Na, just gydro fe mewn. Sgwrdd fi'n job, gyrda fi fewn. Gydro fe mewn. Na. Alright. Mae gen i plan. Mae gen i hedrych ornel. Mae gen i plan, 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 plan. Oh Plan, dear. plan, plan. Gyda plan, dau plan, plan. iechyd, chi'n bod yn eitha Diolch gen. caflia fan hyn. Mae'n ffain. Mae'n mynd i ennill. Oh. Haws. Emrys, paif taflu hwn nawr, Emrys, achos, you know. Ti eisiau three wins. Oh. Oh, I'm shot. Ooh. Oh. Agos. Mae hwnna'n, you know, temp da. Bad. No Zonio fewn. dice. No dice. Oh. O, nawr ti'n gallu mynd lawr a cael ei iechyd. A Rwy'n wedyn... methu mynd lawr. Ooh. fan'na. Ie, dros lawr Ti'n yn ôl iechyd. parachute. Rwy ddim eisiau Parachute mynd am lawr o iechyd, fan'na ddo. Hwna'n Oh, really okay. dangerous. No, mae ddim. Dwi'n chdi parachute yna de, cael ei iechyd a gyrda fi fewn. Neu ddylech chdi wneud. Okay. Gobeithio ma'n jyst yn mynd i gollwng ddim a ddim neidio Ie. heibio fe. Dyna... Trish! Nawr! O, dyna ddi cyfle... Yep, rwy'n fe'n... Bloody neidio! Ie. Ie. Okay. Gyd mae'n cael arno fi, y bazooka. Mae'n mynd ffordd anghywir. What not? Fi di Gwynt, anghofio ife? am y Gwynt. gwynt. Ie, trwch, mynd na, it's a winter good. Yeah. Sickness is a thing of the spirit. O, ti'n mynd i neud e, okay. Go for it, go for it. Neud yr un mawr, then. Ie. O, no, right lawr, o'r bwys. Yn y Na, twll, no. rwy ddim eisiau Right. aros. Okay. Mae'n i roi hynny fan'na, so rwy'n gallu taflu rhywbeth. Okay. Listen up, friend up there, just as free as a little cloud. Bam, bam, pararam, bam, bam. Okay, so let's Rinkan, take a dong, down. no pressure. Just relax and watch it. Oh, risque. Oh no. Oh, There's no way. I'm gone. Da iawn. Da iawn, Emrys. Woo! O, Da ti'n iawn. amlethgar iawn. Waw, 3 win yn olynol i Emrys. Emrys wedi... Brenin, Ydi- Brenin y Ie. mwydod yw Emrys. Mae wedi Dyna ni. ennill y Dyna- crown My rhywun. first decay, fatha brenin worms, there. No more worms! dyna- No more worms! My Dyna- first decay as worms brenin. No more worms. No more worms. Dyna sy'n mynd i bod yn y penawdau Wales Online. Emrys, Brenin y mwydod. Os o'n nhw'n neud stuff mewn Cymraeg, ond so Yeah. ni ddim, so, yeah, there we go. The national.Wales is Emrys' win in Worms, the beginning of Welsh independence, question mark. Yeah. Yes. Yeah. Cant y Yeah. cant. Mae hwnna'n hwyl. Roedd yna'n hwyl. Hmm. Chwarae da iawn Emrys, da iawn Cool. Emrys. Cool. Da iawn, da iawn. Brenin newydd, mwy dod. Yeah. Wel, hwnna'n hwyl. Ai. Bydd y dyn oed, bydd yn cyhoeddus. Yeah, byddai'n dweud, cofio tro yna o, Yeah, dweud oedd yeah. hwnna'n hwyl. Neb clipio na, nobody clip Yeah, yeah. that. Ie, neb clicio na. Na, na, Ti'n na. gwybod ar Mae hwnna'n pwynt okay. Hwnna'n Yeah. okay. Ie, 2 awr 53 munud mewn, nes ti dweud, o, oedd hwnna'n hwyl. Dyna ni, dyna gyd fi angen. Am blwyddyn arall. O poenidio chi i chwarae'r gêm. Ie. Oh. A rwan gai uninstallio fo. Emrys. Come on, Ars. Ti'n caru fe, really? Come on. Alright. Oedd o'n iawn. Yeah. Alright, good. Oh, yeah. Mae'n enjoy y pryd ni'n chwarae. Yeah, Yeah. a good laugh. Yeah, well... Mae'n well bod ti ddim yn ennill. Mae'n bad vibes bod ti'n cael worms win. Na, swi absolutely ddim. Sa'n chwarae unrhyw gem arall, da. Swi ddim isio fo chdi'n ennill gem. Sgwni fi ddim. Pan mae'n dod i worms, though, just bad vibes, yeah. Bad vibes. Bad vibes. Bad juju. So, Fortnite, na,
Gyd i win. Problem. So, Wreckfest, whatever, Fall Pummel Guys. party. Yeah, Pummel Party. Yeah. Go ahead. Fucking well played. Yeah. Worms, F off. Who the hell are you? Get out here. Get away. Alright, digon tig. Sôn am Pummel Party, nos Sadwrn, ni'n cael yn chwarae mewn person a ni'n mynd i cael crack ar hwnna, so edrych ymlaen. Bydd i gyda'r heaters ymlaen trwy'r dydd, so bydd y man cave yn dwym ac yn gynnes ac yn clyd. Gwisgo siamperi dolyg, bach o hwyl, so yeah. Yr unig lle i fod Twitch Cymraeg. A cofio chwyd yn y diwedd y stream i'n mynd o'r Discord mwyaf Cymraeg yn mwyn gallu trafod y stream ydyn da. Yeah, just gonna exclamation mark Discord. Please paid. Oh, Na. Oh, like. Okay. Yeah. but yeah, diolch am gwylio pawb. Os ti'n dal yn gwylio neu yn gwylio ar YouTube. Yep. Yeah. Gweld i yn y stream nesaf. Nos da. Ideal. Nos da. Hwyl. Ta. Ta-ra. Ta-ra.